สวัสดีครับ mienh muoz aac. Ih hnoi naaiv se ndau wuov Janx nyei 4 hlaax 8 orqc, 2022. Ih hnoi yie dorh ndau wuov yie mbuo naaic fuqv nyaam nyei ndau wuov nzung eix caux ndau wuov diqv dien ih jaax nyei ndau wuov nzung liuz jiex daaih aengx muangx naaic fuqv nyaam ninh gorngv taux ninh nyei mbeix mbeix gouv orqc. Ninh mbeix mbeix gouv ganh nyungc nyei mienh muoz aac. Yie gorngv mbuox nyaam lauh aqv. Yie gorngv mbuox nyaam maaih ziangh hoc nor gorngv deix daaih naaic ih hnoi yie longc hnyouv duqv zipv ndau wuov nyaam nyei gouv caux ninh nzung daaih naaiv bungx bun mienh muoz muangx. Mienh muoz aac, yietc zungv caux jienv muangx oc. Laengz zingh camv oc. Gorngv diqv dien nzung a'naaiv ba'laac ndau wuov hopv gau mv maaih a'qiex. Muangx gau aqv daaih ganh muangx hnangv, mv benx bun mienh muangx, benx bun mienh haiz mv lorqc daaih. Cen oix cen aac, duqv tingx naaiv joux ziuh aac, yiu cien nyei ceix lauh yuoqc naaiv nzoih. Fongc youh wetv jiex siec naaiv ninh nor. Gorx gorx cong-mengh aac, kuv sic nyei laangz lauh cangx lorz gaaix, horc hei jiex siec naaiv oc ninh nor. Cen oix cen aac, gaax wuonc sin ndaamv maah dienx taaih nyei weic lauh koiv cuotv dienx aac taaih njang-laangc oc singx oc. Taaih guoqv zuangx cien aac yaac duqv nyei tingx lauh miuc naaic daanh tingx liuz wetv youc nzauh aqv oc huaang oc. Cen oix cen aac, duqv tingx naaiv joux ziuh aac, yiu cien nyei ceix lauh fei naaic weic noic duqv juangc hiaangx aqv oc bungx oc. Cen aac oc, cen aac, duqv tingx naaiv liaauc ging aac, singx wuonc eix lauh fei naaic weic noic duqv juangc hiaangx aqv bungx oc. Weic zuqc naaiv zinh corc baengc zingh nyei hoic lauh cingx naaic daaih bun nzangc naaiv zuangx ciex naaiv nyei nor. Cen oix cen aac, qiu njiec naaiv dongz duangh aac, juangv siem nyei baengc lauh mouc cou kaux naaic ndaauv naaiv zepv orn oc. Qiu ziouc taiv ziouc aac, daaih yuoqc nyei pou lauh ziouc duqv yuoqc naaic dorngx leih zuangx cien oc. Yietv laengz naaic Iu-Nyieqc naaic hiaang-cun nyei ziouv lauh, nyeic laengz hiaangx naaic linh zeiv muic aqv cien oc. Laengz zingh weic zorngx nyieqc naaic fin-saeng nyei njoux lauh, baav yuoqc zeiv njoux naaic saeng duqv maengc aqv dangh oc. Baav yuoqc daaih eix aac, cingx ndutv nyei naanc lauh, cingx naaic daaih Maaih maengc maiv zoih ziouc aqv, dingc oc. Ndo wuov Zaih Youz aac, ndongc naaiv lauh mv baac nyaam maiv qiex baac nzung, maiv qiex gorngv gauh nzung ndo wuov, guaix gorngv duqv dien dien daaih an jienv naaic hnangv. Ih hnoi faam hlaax saeng-faam yie guaix gorngv dien nzung nzuonx Janx-Laauv deic-bung bun mienh muoz mbuo muangx, mv gorngv haaix norm laangz haaix norm guoqv mienh muoz duqv haiz se guaix muangx dangh baav, mv duqv muangx qiex. Zoih lorz wetv taaih ziuc, ziex ninh nyei fuix lorz, ziuc yie naaiv zeiz dorh nzaaux guaax zuangx aqv, cien nor. Maaih eix wetv guaax naaiv, cien naaiv tongx fien nyei zuonx lorz, zongx bieqc naaiv zeiz gaaix naaiv wuonx nzuonx buonv naaiv, ziouc sinx nzuonx wetv liaauc ging wetv cien ceqv nyei horngz lorz, zeiv muiz naaiv zuangx naaiv cien nzoih tingx aqv, wuonx nor. Fangx zuqc wetv zinh cor wetv juangc hiaangx nyei zoih lorz, juangc suiv zeiz gorn naaiv nyuonh yiem jiex daaih oc. Ziux yie wetv qioux haengh fioux cun nyei mouz lorz, juangc louz naaiv zeiz dongh naaiv bung qioux jiex daaih oc. Juangc hiaangx wetv juangc naaiv yiem maac gorngv horc nyei suiv lorz, gorngv suiv wetv yaac naaiv nqaai zuqc tuix dorngx oc. Tuix liuz wetv hiaangx dorngx, gorx jien nyei gunv lorz, jouh jouh zeiz faang naaiv buangh ginv bouc cien oc. Buangh cien wetv yaac naaiv nzoih aqv, zuqc wuic nyei nzuonx lorz, youc zuqc naaiv zeiz wuic naaiv winh Taiv Guoqv aqv, ziouc haaix nyienh wetv ziouc dingc mouz wuonh nyei naanc lorz, zoih naaiv daaih wuic nzuonx wetv kan cien naaiv nyienh nor. Oix kan wetv zinh cor wetv miuc-juoh nyei yienh lorz, jouh naaiv hiaangx cuotv coqv wetv horc nzaangc aqv, se nor. Miuc-tuix wetv ziouc dingc liouc juoh nyei yienh lorz, jienh tuix naaiv zeiz ziouc naaiv dingc liouc hoc aqv, singx oc. Jouh coux wetv cing se naaiv baeqc biuv nyei kuinx lorz, duqv tingx naaiv zeiz faam naaiv sing lueic lorz fiem oc. Korv zeiz wetv leiz ziuc liouc fiem nyei guaax lorz, jouh suiv wetv zeiz gorn naaiv nyuonh yaam sieqv heuc. Zuangx cien wetv duqv naaiv zipv maac tingx zeiz eix lorz, liouc bouc naaiv zeiz fiem naaiv jeiv guaax taaix miuc. Zaih nziex mbuo, zaih youz mbuo, yie guaix gorngv diuh naaiv gu'zaqv biangh nzung jienv naaiv. Mangc gaax mbuo ganh benx juix faaux YouTube fai mv benx nor, yaac mv juix fai oc. Qiex yaac ba'laqc mv njang laangc daaih gorngv daaih mv benx muangx cun mingh. Buatc liuz meih mbuo mienh muoz nzauh haic, mingh taux loz-dorngx, nzuonx taux liauz gingx nzauh gaux. Duqv buatc guv zaqc nqoi biangh, jangx taux mbuo nyei loz-laangz hmuangx, yie gengh nzauh gaux, zuqc siang mbeix mbeix. Guv zaqc nqoi biangh buangh mbuo laangz qangx, yie gengh haih nzauh camv. Jangx taux loz-hnoi fu'jueiv fai nyei ziangh hoc, caux meih gaeqv biangh yie wuov laangz qangx. Yie ganh mingh taux haaix ndau yaac jangx meih mbuo mienh muoz, meih haih la'kuqv yie dangh. Yiem naaic Taiv-Guoqv yaac nzauh, mingh taux gemh dauh nyei nyungc nyiemc, gaengh gueic heuc daaih yaac gengh kuh muangx. Muangx duqv hnyouv nzauh jangx gaux meih mbuo yiem gemh zong lomh ndiev. Jangx taux loz-hnoi lomh nzoih juangc laangz ziangh hoc, meih hiuv liemh zeih hnangv naaiv bun nzaanx. Meih mbuo mienh muoz yietc zungv yiem naaic Ma'kuoqv domh laangz, aengx caux hueix orv baamh mbong. Yie ganh yiem naaiv Taiv-Guoqv, mienh muoz ziex dauh yiem naaiv liauz gingx, haiz liuz nyei nzung tov hnyouv jangx deix. Guv zaqc nqoi biangh buangh mbuo laangz qangx, yie gengh haih nzauh camv. Jangx taux loz-hnoi fu'jueiv fai nyei ziangh hoc, lomh nzoih gaeqv biangh yie wuov laangz qangx. Yie ganh mingh taux haaix ndau yaac jangx meih mbuo mienh muoz, meih haih la'kuqv yie hnoi. Yiem naaic Taiv-Guoqv yaac nzauh, mingh taux gemh dauh gengh nyiemc gaux, gaengh gueic heuc daaih yaac gengh kuh muangx. Muangx duqv hnyouv nzauh jangx gaux meih mbuo yiem gemh zong lomh ndiev. Jangx taux loz-hnoi lomh nzoih juangc laangz ziangh hoc, meih hiuv liemh zeih hnangv naaiv bun nzaanx. Meih mbuo mienh muoz yietc zungv yiem naaic Ma'kuoqv siang-laangz, aengx caux hueix orv baamh mbong. Yie ganh yiem naaiv Taiv-Guoqv, maaih deix yiem naaiv Longc Saanx. Yie gengh jangx taux ziex dauh mienh muoz. Zaih nziex ih hnoi yie se maaih ziangh hoc aengx gorngv diqv dien naaiv. Loz-hnoi mbuo yiem gemh hlang, mbuo nyei youc in nzung yiem gemh hlang nyei nzung oc. La'guaih gorngv deix daaih an jienv naaiv, mienh muoz mbuo haaix dauh duqv haiz se mv duqv gorngv doqc, jatv se dinc aqv. Guaix gorngv daaih borqv maengc borqv japc zaangv mienh gox mienh, yaac maiv qiex paeqv ndie laengc daaih, laengc daaih nduov wuov hopv biei hnyangx liuz hopv waac jaang ninh. Gorngv nzung daaih yaac mv njang-laangc, duqv douc mbui duqv douc mv mbui nyei. Daengx peng aqv, yie gengh daengx peng baaux naaiv diuh nzung. Daengx peng aqv, yie gengh daengx peng baaux naaiv diuh nzung. Baaux daaih gorngv taux liauz ging mungh sing mungh longx namx taac. Baaux daaih gorngv taux liauz ging mungh sing mungh longx namx taac. Baaux daaih gorngv taux huei sai namx gengh ziouc dingc. Baaux daaih gorngv taux huei sai namx gengh ziouc dingc. Mienh muoz corc maaic camv gauh yiem njiec naaiv ndau namx gengh ziouc dingc. Jangx zuqc zinh ndaangc mbuo juangc laangh, jangx zuqc loz-hnoi mbuo buix gong lomh nzoih zoux liangx-ndeic yiem wuov jiex mbong hnangv. Hnamv taux yaac se gengh hnyouv nzauh, haaix ndau yaac jangx nzengc. Jangx taux mbuo wetc in ndau se gengh jangx gauh. Jangx taux mbuo wetc in ndau se gengh jangx gauh. Yietc laangz Iu-Mienh dongh fiem wetc duqv jangx gauh ziex norm zorngc horngh. Zoux duqv in daaih buangv ndeic zorng, in biangh nqoi daaih gengh nzueic gauh, mangc faaux jiex horngh dauh se gengh buatc njaaux njaaux. Ziangh hnoi yiem ndeic zorng paaiv in nor gong fouc mbiouh mbiouh. Nor guaax maa yaac i ungx aeqv, nor cingx jouh yaac ndaix daaih dingh ndiangx-nqimh biangh hongh hongh yiem wuov maengx ndeic henv. Cing senx baeqc biuv maanc horngh daaih yuangx ndiangx-nqimh biangh, daaih yuangx ndiangx-nqimh biangh. Jiex daaih mungh sing namx taac yaac maaih mienh muoz. Jiex daaih mungh sing namx taac yaac maaih mienh muoz. Maaih deix duqv buatc jiex nyei, maiv buatc jiex nyei yietc zungv mienh muoz. Daanh faanx haih liuz naaiv diuc nzung, fingx mbuox Iu-Mienh yietv zuangx cien haih liuz nyei nzung yaac lomh nzoih liouc jienv hnyouv. Haih fuix ziouc dingh baengh orn, mbuo aengx mingh faam-buangh, mbuo aengx daaih faam-buangh. Jangx taux mbuo wetc in ndau se gengh jangx gauh. Jangx taux mbuo wetc in ndau se gengh jangx gauh. Yietc laangz Iu-Mienh dongh fiem wetc duqv jangx gauh ziex norm zorngc horngh. Zoux duqv in daaih buangv ndeic zorng, in biangh nqoi daaih gengh nzueic gauh, namx baac lorqc ndoh nyuonh yaac gengh zoux ndeic jangv. Hnamv taux yaac se gengh hnyouv nzauh, haaix ndau yaac jangx nzengc. Nor guaax maa yaac i ungx aeqv, nor cingx jouh yaac ndaix daaih dingh ndiangx-nqimh biangh hongh hongh yiem wuov maengx ndeic henv. Cing senx baeqc biuv maanc horngh daaih yuangx ndiangx-nqimh biangh, daaih yuangx ndiangx-nqimh biangh. Jiex daaih mungh longc namx taac yaac maaih mienh muoz. Jiex daaih mungh sing namx taac yaac maaih mienh muoz. Maaih deix duqv buatc jiex nyei, maiv buatc jiex nyei yietc zungv mienh muoz. Daanh faanx haih liuz naaiv diuc nzung, fingx mbuox Iu-Mienh yietv zuangx cien haih liuz nyei nzung yaac lomh nzoih liouc deix hnyouv. Aengx taux Janx-Song Gan nyei hnoi mbuo lomh nzoih aengx buangh, mbuo lomh nzoih aengx buangh. Zaih nziex ndau wuov nyei guaih gorngv hnangv. Mangc gaax haiz benx juiz se youc juiz, faaux YouTube mv benx juiz nor youc mv juiz oc. Guaih gorngv nziaauc. Yaac mv zeiz หมอลำ ดารา ดนตรี yaac mv maaih. Gorngv nziaauc mienh muoz mbuo duqv haiz se maiv dungx gorngv doqc oc. Ih hnoi se yie yaac mbeix mbeix daaih lauh aqv, yaac mv haih gorngv haaix nyungc gouv. Za'youz gorngv heuc yie gorngv deix gouv a'naaiv naaic. Yie yaac mbeix daaih duqv camv hnyangx haic nor, yie se guaih gorngv deix yie ganh nyei mbeix mbeix gouv. Diuh nyungc gouv yaac zuotc mv duqv gorngv. Guaih gorngv deix daaih an jienv naaiv, mienh muoz haaix dauh duqv haiz se mv dungx gorngv doqc. Eix duqv muangx deix se tengx jienv muangx, tengx jienv corngh. Mv eix duqv muangx deix yaac se daaih mv dungx gorngv doqc. Yie gorngv taux yie mbeix buatc gaengh yienh hnyangx hnyangx ndaangc mv baac daaih mbeix lorqc deix naaic mbeix daaih yaac mv jangx aqv, daaih gorngv mbeix mbeix hnangv. Naaic nzunc naaiv mbeix buatc se maaih dauh mienh bei Janx bei domh Janx, bei mienh bei hlo haic, yiem huaav mba'hnoi ndortv maengx bung, yiem naaic faix bung maengx bung lungh yangh jienv cuotv ndiev, cuotv ndiev lungh gorn, buatc yangh taux ndiev liuz, aengx mangc huaav dong bung maengx bung lungh, yaac buatc lungh yaac nzang, mangc bung buatc maaih mbuonx, maaih dorv mbuonx don jienv huaav lungh gorn, dong bung maengx lungh. Dorv mbuonx gengh buatc ndongc naaic siang laeh nor. Caux mangc guaax mbuonx-dueiv aeqv, buatc dauh gu'nguaaz nor zueiz jienv guaax mbuonx-dueiv, buatc taenx taenx wuov dorn, duqv haaix dauh nyei guaax yaac mv hiuv, buatc zueiz jienv naaic, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx haic lorqc. Nduov wuov, buatc ndongx jienv ndau dorn nyei muoc wuov buo norm ngou wuov, buo norm muoc ngou naaic, loz-hnoi mienh zoux dorn nyei muoc-faang congx daaih wuov, ndongx jienv nyungc muoc nyei, zueiz jienv huin daaih. Buatc liuz guaax liuz, aav dangh yietc zanc jiex, haiz mienh gorngv se 30 hinc njiec nor. Buatc mienh haaix dauh yaac cuotv ka'ndau nzengc, njorqc njorqc nyei ngorngx jienv lungh mangc. Yie gorngv, Hnangv naaic nor yie mv baac oix buatc nyei. Loz-hnoi mbuo haiz mienh gorngv gouv hnangv, mbuo mv buatc jiex. Hnangv naaic yie mv baac oix mangc, oix buatc nyei nor. Yie yaac cuotv mingh mangc. Mangc gau buatc dangh zuqc buatc guaax yaangh yaangh nyei zuqc buatc njiec aqv. Njiec taux ndau biauv-ndiev, mienh biauv-ndiev maaih nzong ndeic-hungv nor, buatc daaih nqaeqv hnyangx i hnyangx ndeic-hungv bei hnangv. Buatc ndau hauv cunx naaic cuotv daaih bungx dien diux aqv, caux jienv gu'zaqv miev la'haaix. Buatc ninh njiec taux daaih, nzopc yaac youc nzopc youc mv nzopc, buatc yangh mv yangh nyei. Yie naaic miev-dueiv guaaix, oix caaiv mv caaiv nyei, buatc ninh zorc ndiev naeqv jienv hnyungv bei hnangv, buatc hnangv zeiz gorngx nor, buatc hnaengx hnangv hnaengx wuov, oix caaiv mv caaiv nyei. Liuz yaac za'naaic mangc gorx yaac za'naaic ninh yaac za'naaic faaux lungh mi'aqv, yaac mv buatc aqv. Muonz mienh camv mangc, mangc gorx za'naaic ninh faaux lungh mi'aqv, mv buatc mi'aqv. Muonz buatc mbeix jiepv hnangv naaic mi'aqv. Liuz jiex daaih aengx maaih muonz aengx mbeix buatc se mba'ong gorx njiec daaih zueiz jienv nyei nziaamv-ndiev. Buatc yie yietc liuz yaac mv buatc jiex lungh zaangc mba'ong gorx mba'ong singx. Buatc njiec daaih zueiz jienv nyei nziaamv-ndiev. Buatc yie lorz waac caux ninh gorngv lo haaix, naaic ninh, naaic gaax ninh yiem lungh zaangc hnangv deix nor, hnangv nor naaic ninh. Ninh gorngv naaic gaax ninh yiem lungh naaic yaac oix zuqc zoux liangx zoux ndeic nyei fai naaic. Yietc binc yie biauv zoux lai zoux hnaangx, zouv hnaangx la'haaix yietc binc zoux gong, yietc binc cuotv daaih caux ninh gorngv waac hnangv naaic naaic ninh. Haiz hnangv jangx ninh gorngv, sieqv dorn naaiv zoux deix nyei, ninh naaiv mv duqv kungx zoux, lungh jieqv oix zuqc tiux mingh tiux daaih, maaih gong zoux naaic. Haiz hnangv jangx ninh hnangv naaic gorngv mbuox yie nor. Naaiv buatc ninh dorh duqv dauh dorn nor, ninh nyei guaax fai lorqc, 8, 6 hnyangx 10 hnyangx nyei dorngx hnangv lorqc. Caux jienv ninh nor, buatc ninh nyei dorn mbatv jienv maengx pangh caux yie maaih dauh dorn-laai nor, caux nyei guaax yiem wuov nziaauc. Nor buatc yie zouv zuoqc lai hnaangx mingh cuotv mingh mangc ninh guaax, buatc mbatv jienv caux nyei guaax yiem wuov pangh nziaauc nor, yie zorqv naaic mba'ong gorx nyei dorn nyei buoz nanv jienv mangc, buatc ninh buoz-ndoqv dutc dutv nangv nyei nzueic gau. Liuz mangc ninh mba'zangv buatc cong-mengh jauv, yaac buatc ndaauv ndaauh, buatc maaih duqv cong-mengh jauv longx gau. Liuz yie mingh mbenc ziangx hnaangx daaih heuc ninh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx aqv naaic. Heuc mba'ong gorx faaux daaih nyanc hnaangx aqv naaic. Buatc ninh ziouc dorh jienv ninh dorn faaux mingh. Buatc yie guinh nqaang mangc ndau nyei nqa'haav nqaang buatc hnangv jaang nyei jangc dorn mbuo hmuangx doic mv baac buatc hnangv jaang jiex mingh jiex daaih nyei nor, yaac mv buatc daaih caux yie zueiz dieh. Yie ganh caux mba'ong-gorx zueiz dieh hnangv. Mba'ong-gorx corc ngamv ndiev maengx zueiz ndiev maengx bung, yie corc zueiz gu'nguaaic nqaang dieh huin mingh. Naaiv caux jienv ninh dorn aqv. Zuqc hnoi ninh ziouc gorngv naaiv, ninh mv baac dorh duqv deix hnaangx nor, nza'heix nziex ninh guaax oix zuqc nyanc hnaangx nyei bei nor. Nor buatc ninh zorqv duqv norm ga'naaiv daaih hnangv aetv nor ben nyei, koi daaih, se heuc yie nyanc deix ninh hnaangx nor. Nor yie ziouc, lungh zaangc hnaangx nor yie baac oix nyanc mangc gaax hnangv nor. Nor ninh ziouc zorqv daaih bun yie nyanc. Yie zorqv daaih nziux nziux muangx muangx nyanc nyanc, an jienv buoz qaqv nienv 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 mangc mangc naaiv lungh zaangc hnaangx naaiv gengh mv gaengh buatc jiex, gaengh nyanc jiex niaa. Mangc gaax hnangv nor, qaqv nienv qaqv mangc, nyanc yaac haiz hnangv hnaangx mbiutc nor, nyanc yaac haiz hnangv hnaangx ziqv nor, hnangv nor. Nyanc liuz donx hnaangx aeqv, mv gaengh aengx cuotv nyiemc mingh aengx gorngv dangh waac liuz, yaac mv haiz gorngv duqv cuotv gaengh ka'lau lorqc. Youc ziangh haaix youc haiz taux huaav mi'aqv, maaih nzong ndau maaih nzong ndeic nor, hnangv ndau-wetv nor juiz juiz wuov, caux jienv la'buo bieqc norm ga'naaiv nor, bieqc jienv. Ninh diuh hieqv naaic ninh yaac nzuiz jienv nyei caengh dangx, mv bun mienh kaex zuqc ninh nyei hieqv. Nzunc hnoi ninh zorqv diuh hieqv daaih huangx jienv hlang hlang nyei faaux aqv, bieqc jienv norm ga'naaiv. Huangx jienv gunv zoux gunv hlang, gunv zoux horc huangx jienv faaux hnangv mienh huangx ndau gimx nor. Hlang hlang jienv faaux gorx muangx daaih mbaengc ndau ndiangx-dueiv aqv, mbaengc ndau ndiangx-dueiv dorngx aqv nor. Nor yie gorngv, Ong aac, haiz jaa orv sui niaa nor, hnangv naaiv gorngv lorqc. Nor ninh za'naaic zorqv ninh nyei hieqv daaux daaih da'gangx huangx, za'naaic aengx aiv jienv njiec, aiv jienv njiec gorx, mv ndongc haaix hlang aqv, yie za'naaic butv-citv daaih, yie za'naaic biu njiec ndau mi'aqv. Yie gorngv, yie mv baac gorngv funx gorngv yie nduov wuov hnangv nor gorngv, mv baac yie daaih faaux nyei lorqc, yie daaih caux jienv ninh mingh nyei, mv gorngv gengh ndongc haaix domh gamh nziex cung lorqc. Nqa'haav mbuo naaiv yaangh gen naaiv mbuo gorngv taux nyungc aqv, ninh yaac laaix zoux mbuo gengh gamh nziex haic fai nyungc fai lorqc nor. Yie gorngv, Hnangv naaic dieh nzunc yie daaih mingh nor, yie hnangv naaiv gorngv. Gorngv liuz aeqv, ninh mbuo i dorn-diex huangx jienv faaux guaax lungh mi'aqv muonz naaic. Mbeix muonz se aengx mbeix jiepv hnangv naaiv mi'aqv norm naaiv. Liuz jiex daaih aengx mbeix buatc aengx maaih dauh nqa'haav norm kang aengx mbeix buatc se maaih dauh mienh nor, bun duqv norm mbatc qun sorng yie. Dorh jangc dorn gorngv heuc yie, Naaiv, nduov wuov ninh mbuo mienh muoz bun daaih, Jiex Hungh Yienh Fiu mbuo bun norm mbatc sorng yie daaih heuc yie mingh ninh mbuo ngaanv nor, haaix dauh yaac mingh mv taux, heuc meih mingh. Nor gorngv, yie gorngv, Hnangv naaic yie mv baac duqv nor mingh duqv taux. Yie baac hiuv duqv nor mingh niaa. Baac zipv daaih liuz, nzunc hnoi yie ziouc, hitv deix yie ziouc faaux jiex ndoqc horngz aqv. Wuov jiex mbaaix zaqv duqv nzong ndeic nor, haaix dauh ndeic bei nor, yie ziouc faaux jiex mingh. Yie ziouc hungx jienv huaav lomc bieqc aqv, cuotv huaav ndeic-hlen mingh ziouc bieqc huaav lomc aqv. Bieqc huaav lomc mingh, mingh gau haiz la'bieiv-zorng longx daaih longx mapv maengh mapv hmuangx nyei. Mingh gau naaiv gengh haiz mv buatc mienh, gengh haiz yiev haic maah nor. Yiev haic nor, biaux da'nqaang, biaux jiex taux ndeic daaih. Aengx zorqv norm sorng daaih nanv jienv mangc mangc, buatc fiev jienv nzaangc, fiev jienv mbuox, fiev jienv nzaangc jienv nyei nor. Yie ziouc aengx mingh nzunc gaax taux mv taux nor, yie ziouc aengx mi'aqv. Mingh gau, nzunc hnoi aengx mingh taux naaic deix la'bieiv-long la'bieiv-qom naaic ziouc haiz aengx mapv maengh mapv hmuangx nyei aqv. Ziouc haiz yiev nyei. Nzunc naaiv yie mv biaux aqv, yie hnangv nor yie mingh taux taux aqv. Yie ziouc za'gengh mv biaux aqv. Nzunc yie ziouc gengh mingh gau aengx jiex taux maengx ziouc biaux maengx ndoqv mi'aqv. Liuz aengx njiec diqv dien ndov maengx liuz ziouc njiec naaic la'bieiv-taan ga'ndiev ziouc buatc maaih norm wuom-domh nor, wuom haapv nzengc nqaai nzengc mingh. Kungx saa-ziou hnangv, wuom-domh mou wuov hnangv, maiv maaih wuom aqv. Liuz aeqv, ziouc haiz ziouc buatc mienh mbiouh mbiouh nyei camv gau ziouc yiem naaic aqv. Ziouc buatc pitv naamh ziu daaih. Yie wuov m'jangc dorn auv-janx buoqv ziouc haiz gorngv jatv mbiouh mbiouh yie wuov, zorqv ziux-fei maeqv an maeqv an ndau, buatc norm maeqv an ga'ndiev ndau, maeqv hietv maeqv hietv mbiouh mbiouh nyei. Ninh mbuo ziouc gorngv, heuc yie zueiz don naaiv naaic, buatc ninh mbuo mbenc nzoih orv diuv mbenc nzoih dieh. Naaiv yie mangc buatc la'bieiv-zorng mv baac yie daaih zueiz njiec wuov mi'aqv. Ninh mbuo gorngv heix zueiz don yie daaih zueiz aqv, zueiz jienv. Maaih deix caux jienv yie zueiz jienv nyanc, nyanc ninh mbuo hnaangx, nyanc ninh mbuo lai hnaangx lo haaix. Nyanc gau nor, nziaauc gau nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, laengz zingh liuz ninh mbuo, yie nquatv sin daaih, yie nzuonx aqv nor. Dauh sieqv dorn lunx nyei ninh gorngv, O, heuc yie mv duqv gaengh nzuonx aqv. Mv aengx ninh mbuo zoux sai ong laangh ziouv, ninh mbuo ba'luangz gorngv, ninh oix daaih buangh dangh meih, oix daaih caux meih juon dangh geu nor. Nor gorngv, yie aengx zueiz njiec mingh. Aav dangh ziouc buatc ninh huaav daaih aqv. Ziouc buatc jiex daaih, liuz ziouc buatc ninh zorqv geu daaih cau daaih ziouc daaih zong nyei geu liuz ziouc buang waac yie. Yie buang waac ninh. Dongh naaic muonz buatc hnangv naaic, haiz ninh yaac gorngv waac nongx nyei daaih buang mbuo, yie aengx gorngv deix bun ninh buang ninh. Buatc hnangv naaic liuz buatc ninh yietv gorngv waac buatc mangc ninh hmien mueic buatc ninh jatv jienv. Nor yie buatc liuz buatc duqv longx haic, bei nqa'haav mv baac ziangh douz nyei jangx jienv maiv haih la'kuqv. Deix ndau wuov mienh muoz yietc zungv, jiex hungh yienh fiu mbuo, ninh mbuo mv baac gengh haiz hnyouv ndaauv hnyouv longx haic caux jienv ninh mbuo yiem naaic nziaauc muonh nyei. Hnangv nor muonz yie se mbeix jiepv hnangv naaiv mi'aqv, mv kang naaiv aengx. Nor yie yaac za'naaic nyie mi'aqv. Nyie daaih zorqv daaih hnangv hnamv wuov ndaangc, mv baac maaih mienh muoz gengh hnamv mbuo yangh gen nor, ndau wuov zuoqc doic nyei hnangv naaic hnamv. Liuz aengx jiex daaih aengx maaih muonz, za'gengh mbeix buatc se yie maaih norm loz-biauv loz-laangz hnangv loz-biauv nor lorqc, mv baac gorngv se yie mbuo biauv nor yaac mv bei. Buatc yie mingh taux naaic norm biauv mingh hlo nyei loz-hnoi nyei biauv gomv, hnangv gomv jienv geh normh fai yaac hnangv nqaan nor. Naaiv norm biauv nyei caeng-dangx wuov, caeng-dangh bieiv wuov, nzoh gorn menc wuov, ga'ndiev ndau. Yie nzaaux duqv norm buv, mbuo buatc muonz naaic yie nzaaux duqv norm buv njietv naaiv. Aengx ga'jangv deix naaiv i ndoqv, ndaauv deix nyei ndau naaiv beix cunx bei nyei dorngx. Ih muonz nor yie naaic nzoh gorn menc ninh mbuo caeng-dangh bieiv yie nzaaux duqv norm buv. Nzaaux daaih ziouc dapv jienv nyei mbu'jorngx aqv, dapv jienv nyei ga'baux aqv. Nzunc hnoi, yie gengh duqv norm buv nor niaa, nzunc naaiv a'hneiv gau naaic, dapv jienv naaiv gengh oix bun haaix dauh mangc ni nor, hnangv nor hnamv. Yie norm buv nor yie daaih hitv deix yie oix bun deix i dauh fu'jueiv mangc ba'lorqc. Yie oix bun nyei norm porn mangc, aengx bun nyei wuov nyei dorc dauh sieqv heuc Feix, heuc Feix Hin nor wuov. Yie bun dauh caux nyei norm porn wuov nyei fun wuov, bun deix i dauh fu'jueiv mangc. Mbuo mv bung baac mbuo daaih hnamv ninh mbuo nyei nor aqv, mbeix buatc hnangv naaic, duqv buv oix bun ninh mbuo mangc. Nor nzunc hnoi ziouc heuc jienv deix i dauh fu'jueiv caux jienv yie coqv huaav lomc mi'aqv, huaav maaih nzopv gemh nor. Ndiev ziouc aengx maaih nzong ndeic nor, mienh zaqv jiex ndeic-zaux maaih nzopv gemh naaic. Yie naaic gemh aqv, mbuox ninh mbuo yie nzaaux duqv buv nyei. Yie koi nyei buv daaih bun ninh mbuo mangc. Bun ninh mbuo mangc liuz aeqv, naaiv yie nzaaux duqv norm buv nor naaic, bun ninh mbuo mangc liuz aeqv, yie dapv jienv, aengx dapv jienv nyei jorngx aqv, dapv jienv nyei norm ga'naaiv buix jienv. Mingh gorngv haiz hnangv jang nyei buv buatc maaih douz ngaengv ngaengv nyei, haiz hnangv jang haih gorngv waac nyei nor, haiz njomc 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 nyei, haiz yiem nyei naaic ga'bau jorngx gu'nyuoz, haiz gorngv waac nyei nor, yaac haiz muangx haiz wuonh norm. Nor nzunc hnoi cuotv taux huaav mingh liuz, aav dangh zanc jiex za'naaic benx duqv norm ga'naaiv daaih hnangv ndau norqc lungh nor. Benx norm ga'naaiv hnangv norqc lungh nor, hlo nyei. Lomc ndau mienh wuonx norqc lungh hlo nyei, maaih nyungc hlo nyei wuov. Nor, a'jang yie yaac nzaaux duqv norm buv daaih, haiz a'hneiv gorx mangc jienv faix nyei. Ih zanc yaac haih benx duqv yietc norm ga'naaiv daaih hnangv nor hnangv norqc lungh nor ndongc naaic hlo. Yaac buatc gu'nyuoz guv jienv douz mbiang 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 wuov, hnangv jang maaih douz nor. Nor, nzunc hnoi mangc biei bung gorqv naaic, biei bung naaic, mienh zueiz dorng nzengc. Haiz njungx njiemc njungx njiemc nyei gorngv waac, o, mbungx mbiouh nyei yaac muangx haiz ninh mbuo waac norm, mv duqv gorngv haaix nyungc yaac hiuv, haiz njungx njiemc nyei. Yie yaac kuv ziangh mangc nongx, guai ciepv deix mangc hnangv. Nor yaac buatc hnangv deix faam-cing mbuo nyei nor, yaac buatc hnangv deix ndau paqv nyei nor. Zien naaiv dongh haaix nyungc yie baac mv hiuv, buatc hnangv nor. Ih zanc naaiv yie se gorngv daaih an jienv naaiv se mienh muoz haaix dauh duqv haiz se tengx hnamv mangc gaax oc. Nduov wuov, muonz naaiv yie mbeix hnangv nor liuz aeqv, yie za'naaic buatc hnangv naaic liuz yie lorz mienh daaih tengx yie mangc gaax nyei buv yaac jang faix nyei. Ih zanc yaac haih hnangv nor hlo daaih benx norm lungh hnangv naaic, yaac buatc maaih mienh nyei tengx yie mangc gaax fov naaiv. Mingh gorngv taux daaih, za'naaic mv buatc mi'aqv, norm ga'naaiv yaac mv buatc, mienh yaac mv buatc nzengc mi'aqv. Muonz aeqv, mbeix buatc hnangv nor jiepv naaic aqv. Nqa'haav aengx mbeix buatc muonz maaih i norm domh norqc aa hlo gau, ndongc wuov yietc hopv hlo, domh norqc aa jieqv. Buatc nzopc jienv baqv bung maengx bung lungh gorn, hnangv maaih fih-hlang wuov ndiev ndaamv-lungh gorn nor. Bun deix ninh nzopc haaix nyungc mv hiuv lorqc. Buatc nzopc jienv naaic, deix i norm norqc aa naaic hlo haic, hnangv jieqv nyei. Haiz ninh qaqv gorngv Janx-Kaeqv waac hnangv. Gorngv haaix nyungc yie yaac mv hiuv, Janx-Kaeqv waac naaic yie yaac mv hiuv. Nor haiz njoux njoux nyei gorngv Janx-Kaeqv waac. Nor hiuv duqv diqv dien haiz gorngv heh nor joux wuov hnangv. Nor haaix dauh sieqv dorn gorngv se haiz yiem nqa'haav nqaang yie, haiz mbuox yie hnangv yaac mv buatc ninh lorqc, dauh sieqv dorn. Ninh mbuo gorngv aeqv, maaih ziex nyungc heh, maaih nyungc yaac mbu'ziex, maaih nyungc 800, maaih nyungc 1000, maaih nyungc mbu'ziex norm bei, caux horqc saeng nyei heh, นักเรียน heh naaic. Naaic gaax yie nongc haaix nyungc heh nor aeqv, nor gorngv, hnangv nor naaic, ninh mbuo hnangv naaic gorngv nor aeqv. Nor yie gorngv mbuox dauh sieqv dorn, yie mbuox ninh mbuo, yie nor yie haiz oix doqc sou, yie hngongx haic yie oix doqc sou, yie oix nongc นักเรียน heh nor gorngv. Nor hnangv nor gorngv liuz nor, haaix zanc ninh gorngv hnangv naaic nor, haaix zanc ninh mbuo nyei นักเรียน heh qutv taux, ninh mbuo heh taux nor meih oix zuqc mingh aqv nor. Haiz jang hnangv nor gorngv mbuox yie nor, muonz naaiv aengx hnangv nor buatc liuz, aengx maaih muonz naaiv zoqc, aengx buatc yie aengx mingh laih deic, aengx mangc nyei lai-jaaix ndeic liuz, mingh nyei hoc aeqv, maaih mienh caux jienv yie juangc jienv cie bieqc caux jienv ninh mbuo mingh, caux jienv ninh mbuo nyei. Nzunc hnoi ninh mbuo maiv zuov yie aqv. Taux naaic yie njiec naaic mingh bieqc huaav gemh mi'aqv, mingh mangc ndeic mi'aqv, mangc lai mi'aqv. Ninh mbuo mv zuov yie, yie mingh gau, gaeqv jienv nyei lai, la'haaix cuotv daaih liuz aeqv, piatv cie mi'aqv. Ninh mbuo mv zuov yie nor, maaih dauh jung gorngv se cuotv daaih gueic jienv wuov jauv-hlen, ceix jauv-maeng hlen, mbuox yie, heuc yie hnangv naaic, heuc yie geh jienv ninh nyei jaang, heuc yie geh jienv nanv jienv ninh nyei jorng, ninh tor yie naaic. Hnamv ninh gengh hnyouv nongx, ninh tor yie nor, yie daaih gengh muangx jienv ninh waac, geh jienv ninh nyei jaang aqv, nanv jienv ninh jorng aqv. Nzunc hnoi nanv jienv ninh gengh tor jienv yie faaux aqv. Maaih nzong ndeic-hungv nor, ninh tor jienv yie puh pien puh pien nyei faaux nzong ndeic-hungv, faaux taux ndaamv-jiex. Yie jangx zuqc, naaiv ih hnoi aqv, jung hnyouv longx gau, jung tor yie, yie mv zuqc ndo wuov mbuox hmuangv doic daaih dorh cie daaih zipv yie aqv. Nzunc jung tor jienv yie nzuonx aqv. Lomh bung lomh bung la'mbuoqc, lomh haiz nyei โทรศัพท์, dongh naaic nongc ndau faix nyei nyungc hnangv. Norm hoc naaic, lomh gaax haiz daaih yie oix tov mbuox nyei jangc dorn mbuo, ninh mbuo mv zuqc dorh cie daaih aqv, jung tor jienv nzuonx aqv. Lomh gau se lomh haiz daaih liuz, mbuox liuz ninh mbuo, nzunc hnoi jung tor jienv yie faaux loh, faaux dorngh diuh jiex, taux jiex ndeic-dauh mi'aqv, ndeic-hungv jiex naaic, bieqc huaav gemh gox lomc aqv. Cuotv huaav gemh lomc aqv nor, taux huaav maaih norm maaih kang lomc huaang nor, maaih hmei nyei, maaih ga'dangh luangh nyei, haiz ninh puh pien puh pien nyei. Yie gorngv, aav dangh nziex haih ndorpc nyei haah? Ninh gorngv, mv ndorpc lorqc, yie daaih ziangh ziouc yangh gueix hnangv naaiv. Ninh hnangv nor gorngv. Naaiv yie naaiv bangv gamh nziex aqv. Nzunc hnoi yie daaih geh jienv ca'binc ninh tor jienv yie cuotv huaav gemh mingh, huaav maaih hauv bieqc, zorpc jienv gemh maiv maengh maiv hmuangx nyei hauv bieqc nongx daic zorpc jienv ndiangx-lomc. Jiex liuz naaic deix hauv bieqc lomc liuz aengx jiex maengx mi'aqv. Ninh gorngv, naaic gaax yie, meih nyei laangz naaic maaih ngongh nyei fai naaic? Yie gorngv, aav, mbuox meih gorngv mv maaih yaac haaix jangx maaih nyei nor. Gorngv maaih haaix jangx mv maaih, mv baac daaih maaih nyei lorqc naaic mbuox ninh. Gorngv mv maaih yaac daaih haaix jangx maaih nyei lorqc naaic, daaih eix leiz ninh gorngv juv mv baac lorqc. Naaiv yie hnangv nor mbuox liuz ninh aeqv, ninh aengx jiex deix maengx liuz ziouc maaih norm domh njang nor, o nyei, norm domh njang, ninh ziouc zorqv yie bungx njiec naaic mi'aqv. Bungx njiec naaic njang mi'aqv. Buatc maaih deix mienh nor, m'nqorngv cuotv guaax ziqc wuom daaih, sin wuov douc zaux douz nzuiz bieqc ga'ndiev wuom nzengc mi'aqv. Yaac buatc maaih deix hnangv jangx homc jienv suangx nor, maaih deix yaac buatc hnangv jangx hnangv naang nor ndiev douc. Naaiv yie gorngv, Daaih ninh oix yie baac hnangv naaic mv baac lorqc, ndaaih namx yie hnangv bieqc duqv. Yie baac nzuiz njiec naaic mingh mangc gaax duqv mv duqv naaic, yie ziouc huix nyei zaux njiec norm njang aqv. Yie ziouc huix bieqc naaic wuom aqv, yie mv baac mangc gaax yie mv baac oix homc jienv suangx maah nor hnamv. Za'gengh za'naaic nzuiz njiec duqv wuom namx mv bei haaix nor mv bei. Za'naaic nyie daaih muonz naaic, daaih caux jienv ninh mbuo hnangv naaic dapv jienv norm njang hiuv lorqc, daaih za'naaic nyie daaih muonz mbeix jiepv hnangv naaic liuz aqv. Liuz mv nzunc hnoi aengx nqa'haav aengx maaih muonz, aengx saeng-luoqc mv baac lorqc muonz hnangv jang 8 hlaax saeng-luoqc mv bei. Ndaangc deix maaih deix yie daaih maiv jangx hnoi, maiv jangx hnyouv haac naaic, za'gengh mbeix muonz, mbeix buatc se aengx mingh nduov wuov, mingh taux haaix ndau mv bei ziouc buatc aengx maaih nzopv gemh nor, aengx buatc maaih deix mienh mbenc nzoih lai hnaangx, mbenc nzoih ga'naaiv, mbenc nzoih nduov wuov dieh dangx ndau, zoux lai hnaangx mbenc nzoih nzengc, ziouc oix yie caux jienv ninh mbuo aengx zueiz dieh nziaaux aqv. Nzunc hnoi caux jienv ninh mbuo zueiz gau dieh, caux jienv ninh mbuo nyanc gau hnaangx, ninh mbuo nyei diuv oix caux jienv ninh mbuo hopv. Zoux gau ninh mbuo buatc paaix duqv guaa hlo gau, ninh mbuo nyei guaa naaic paaix daaih guetv liuz ndau guaa-kuqv naaic dorh mingh zoux duqv nzauh sin zoh nyei, bun fu'jueiv caan naaic bieqc nzaaux duqv sin nyei. Buatc ninh mbuo aengx zorqv duqv guaa-nyim daaih yaac bun yie, heuc yie nongc siou naaic bun jienv yie. Aengx maaih dauh aengx taux maaih bun jienv yie nzuonx, hnangv jangx nzuonx nor, nzuonx taux aengx maaih nzong ndeic nor, aengx maaih norm liuh nor, zoux yie wuov liuh henv aengx buatc dauh yiem fiu nyaam nor, buatc souv jienv wuov gorngv waac, buatc beu jienv nqorngv-beu ndau wuov lomh zeuv daqv daqv nyei nor, haiz gorngv waac zuoqc gau, yaac gaengh ndongc haaix gox. Mangc daaih 40, 50 mienh beiv hnangv lorqc. Naaiv haiz maaih dauh ong gorngv se mbuox yie, naaiv a'jang caux meih nziaauc naaic yienh fiu mienv aqv nor gorngv. Yie gorngv ndongc naaic zuoqc naaic, yie hiuv duqv yienh fiu mienv nor, yie za'gengh oix zimh jienv mangc gaax ninh nzuonx haaix bieqc haaix nor. Yie ziouc mangc jienv ninh ziouc nzuonx aqv. Taux huaav ziouc buatc maaih norm mbaengx nor, mv aengx huaav ndeic dauh maaih norm mbaengx nor hnangv nyei. Ziouc buatc ninh bieqc naaic loh. Bieqc naaic mi'aqv nor, yie ziouc zunc jienv gan jienv ninh mingh aqv. Mingh taux ninh koi gaengh daaih, yie ziouc bieqc ninh nyei naaic gu'nyuoz mbaengx kuotv mingh, bieqc gu'nyuoz ninh biauv mingh. Buatc ninh maa naaic, ninh maa buoc yaac mv bei, buatc hmien hlo nyei, junc nyei a'aiv nor, gorngv waac yaac zuoqc daic lorqc. Ninh mbuo ndau ninh mbuo nyei gengh ndaangc buatc dapv jienv lui-houx nyei, hnangv loz-hnoi mienh nor corng jienv daauh hlaang dapv jienv lui-houx nyei. Nziaauc gau, ninh maa ziouc aengx zorqv duqv gorqv-maeqc nyim daaih dapv jienv ndau zeiv-mbuoqc wuov, zeiv-mbuoqc ndung wuov daaih bun yie buo norm, buo norm gorqv-maeqc biouv naaic, yietc norm njiec naaiv i ndoqv jangv, maaih norm jaa gu'nyaah deix ngau ngau nor. Bun yie daaih yie dorh mingh zuangx haaix mv bei aqv nor. Naaiv gengh wuov huaav guaax nyim yaac duqv nduqc hnangv, bun jienv gorqv-maeqc nyim yie. Naaiv gengh ninh mbuo baac hnyouv nongx haic niaa, zuoqc haic niaa nor. Hnangv nor hnamv. Haiz ninh koi gaengh naaic, bungh deix dangh naaic mbaengx naaic, guon yaac haiz mbui nyei. Yie daaih zunc jienv mingh taux naaic, ninh zuqc koi gaengh bun yie bieqc. Ninh mingh ndaangc ninh nqaapv zungv haih bungh daaih lorqc. Baac ninh koi daaih bun yie bieqc mingh caux ninh mbuo nziaauc gorx yie nzuonx aqv nor, ninh maa corc bun jienv gorqv-maeqc nyim yie nzuonx. Muonz naaiv yie buatc hnangv nor. Liuz, aengx jiex daaih aengx nqa'haav, aengx mbeix muonz, za'gengh mbeix buatc se caux jienv mbuo nyei sieqv dorn doic aengx mingh lorz jou naaic, mingh taux ndoqc hlen, maaih ndau-kamx nyei, lorz gau jou liuz aeqv, hitv kuonx naaic ndau-kamx ndiev. Naaiv yie gorngv mbuox dauh sieqv dorn, mbuo nyei doic naaic, naaiv juangc laangz mienh lorqc. Yie gorngv mbuox ninh, mangc cuotv ndiev ndoqc kuv aeqv, jangv haic aqv. Mbuox ninh nqipv jienv m'zing mangc maah. Heuc ninh nqipv jienv m'zing mangc gaax buatc mv buatc. Yie nqipv jienv m'zing naaic, yie mangc duqv go haic, mangc duqv jangv haic, yaac za'gengh buatc. Mangc ndiev ndoqc kuv naaic, buatc mienh nyei ndeic naaic ga'sie jangv gau taan taan nyei. Mbuo zoux jienv lorngv yietc kitc kitc wuov, in ndeic yaac haaix jiex, laih ndeic yaac haaix jiex. Aengx zuangx mbiauh zuangx maeqc, zuangx hnyouv hnyouv biouv hnyouv yaac haaix jiex mangc jienv. Aengx naaic maaih norm zorng nzuiz njiec daaih, maaih norm biauv-liuh nor tapv jienv naaic, yaac mangc jienv. Norm liuh catv jienv naaic zorng naaic, zorng-dueiv naaic. Yie gorngv mbuox ninh mangc buatc jangv haic naaic. Nor ninh gorngv ninh baac nqipv jienv mangc gaax naaic. Ninh gorngv ninh nqipv jienv maiv buatc niaa. Ninh naaic, ninh nqipv jienv naaic haiz mapv maengh nyei, mangc haaix dauh mangc mv buatc naaic. Nzunc hnoi yie nqipv jienv yie oc buatc jangv gorx, mangc mingh haaix dauh taan taan nyei. Ninh oc gorngv ninh nqipv jienv maiv buatc. Nor taux ninh yie naaic gorngv liuz, yie naaic mangc liuz aeqv, mv zuqc hnoi bun nqoi doic mi'aqv, yie mv buatc ninh mbuo. Ninh mbuo nzuonx mienh bei nor, yie ga'jiex zorng faaux, faaux jiex gemh, faaux jiex mingh geh se maaih buo diuh ndoqv maeng. Ndoqv naaic ndiemh maeng nyei buo diuh ndoqv. Aengx njiec mingh gorx buangh zuqc deix janx bei mienh bei buo dauh, zuqv jienv lui-houx jieqv nyei, m'nqorngv yaac beu jienv jieqv nyei hnangv beu nqorngv-beu nor. Haeqv yie maiv doic. Yie za'naaic nzunv bieqc ga'ndiev lomh mbiorqc mingh, bueix njiec ga'ndiev lomh mbiorqc mingh. Maaih dauh nor yaac za'naaic lomh mingh zorqv nyei buoz ken yie nqox-sin daaih, zorqv yie ken cuotv daaih. Uv uv fongv heuc yie mingh aqv, heuc yie mingh ndaangc aqv, caux ninh mbuo mingh naaic. Yie gorngv mbuox ninh, yie mv mingh lorqc. Nor gorngv, yie mv mingh nor, yie za'naaic aengx ga'jiex zorng aengx njiec deix buo diuh ndoqv maeng naaic gemh nongx gau. Yie za'naaic aengx ga'jiex njiec, njiec taux deix buo diuh ndoqv gapv naaic, aengx maaih buonc yienh fiu, yienh fiu doic, yienh fiu mienv, maaih buonc mienh zoux yie naaic. Ninh mbuo gomv jienv biauv maiv nangc hlo. Yie gorngv, taux gengh ndaangc lorqc, buatc ninh mbuo njiec njiec mangc yie, yaac mv haiz ninh mbuo gorngv heuc yie bieqc lorqc, mv baac yie daaih zuoqc yie daaih la'guaih bieqc, bieqc dangh nor, bieqc mingh buatc maaih dauh aeqv, ninh maa beiv gox deix aqv. Ninh mbuangz beiv buatc mbu'ndongx hoc deix, aengx maaih dauh m'jangc dorn zueiz ndiev maengx pangh. Yie gorngv, naaiv yie buatc mbuo weih jienv njongc yaauc gorx naaiv nor, yie nanv diuh biaav naaiv guaatv guaatv deix ninh mbuo njongc. Yie gorngv, naaiv buatc mbuo weih jienv njongc nzueic gorx naaiv hauv maaih biangh nyei. Buatc hnangv ndau mienh deqv ndau haaix dorngx wuov, ninh hauv gox daaih ninh maaih biangh wuov, buatc weih jienv njongc gengh buatc bungx biangh nyei hnangv naaic. Yie guaatv guaatv deix ninh njongc. Yie gorngv, naaiv hauv maaih biangh nyei nzueic niaa, mbuo weih jienv njongc naaiv nor. Nor gorngv liuz, yie yaac mv zueiz aqv, yaac buatc ninh mbuo buonc baav mienh nor, ninh mbuo hnangv naaiv yangh gen nor, ninh mbuo mv nangc gorngv waac mienh, buatc mienh naaiv guaih mangc mienh hnangv, mangc jienv buatc jatv jatv njiec njiec wuov, yaac maiv haiz gorngv heuc mbuo zueiz ndau, yaac mv haiz gorngv, yie yaac mv zueiz aqv. Yie yaac za'gengh cuotv mi'aqv, cuotv taux ga'nyiec ziqc gaengh buatc ninh mbuo aengx weih kang laatc nor, liuz yie yaac cuotv mi'aqv. Cuotv mingh liuz, aengx jiex maengx caax ndoqv, maengx diuh, aengx maaih diuh hnyouv ndoqv mv baac njiec daaih gapv, aengx ga'jiex diuh ndoqv bieqc. Gengh se diuh ndoqv naaic, fu mangc gorx ziex qongx ziex qongx nyei hnangv ndau mienh nyei biauv mienh zoux daaih, nqenx jienv norm daaih, ziex qongx ziex qongx nyei. Nzunc hnoi gan jienv diuh ndoqv faaux gorx bieqc nyuoz liuz, za'gengh faaux jiex mbaiv liuz, za'naaic aengx nyie daaih muonz aeqv, buatc hnangv nor. Liuz, mv muonz aeqv, aengx nzengc mbuoqc naaiv liuz, aengx maaih muonz aeqv, aengx mbei buatc, aengx mingh taux jiex nuv tepc mbaengx mingh. Mbei buatc mingh gaeqv lai-biau naaic, caux jienv nyei m'jangc dorn gaeqv gau lai-biau aeqv, mv bung nuv tepc mbaengx mv bung ziangh ziouc ih zanc mv baac deix mbaengx ninh daaih yiem naaic lorqc. Ih zanc mv baac taux daaih buatc nyei deix mbaengx naaic. Maaih i norm mbaengx naaic, dongh qiex maengx bung norm mbaengx aqv. Ninh norm mbaengx dueiv doix faaux guaax lungh naaic, zuqc buatc cuotv dauh nduov wuov guaax lungh nyei ninh mbuo nyei zoux hlo mienh, mv duqv zoux haaix nyungc hlo mv bei mv hiuv. Cuotv daaih ziangh duqv longx gau, mbu'zorng ndiepv ndiepv nyei ziangh duqv longx haic. Nzunc hnoi aav dangh youc buatc nqaengc dangh, aav dangh youc mbueix dangh, qaqv heuc nyei m'jangc dorn wuov, mbuo gorngv yie, yie aah loc mbuox mbuo yie buatc lungh zaangc mienh hnangv nor naaiv, ih hnoi za'gengh buatc naaiv. Yie gorngv mbeix buatc wuov hnangv nor, heuc ninh mangc maah, wuov huaav guaix wuov nor. Qaqv nuqv mbuox ninh heuc ninh mangc. Ninh yaac gorngv ninh mv buatc nor, nuqv nuqv gau nor, ninh mv baac gorngv ninh buatc daaih nor lorqc. Nqa'haav ninh mv baac gorngv ninh buatc aqv. Nzunc hnoi aav dangh youc nqaengc, aav dangh youc mbueix. Nzunc hnoi aengx mangc cuotv ndiev maengx bung, mangc faaux guaix, aengx buatc deic-bung taan daaih taan nyei, buatc jauv ndaauh ndaauh nyei liuz, maaih dauh m'jangc dorn nor, aengx geh jienv cie tui daaih tui nyei mingh. Aengx mangc njiec gu'ndiev, buatc hnangv gu'ndiev aengx maaih norm deic-bung nor, gu'ndiev baamh gen bung bei haaix ndau bei, buatc hnangv janx mborqv jaax nor, buonv congx haiz lungz lorpc lungz nui nyei. Nzunc hnoi dongh yie buatc cuotv dongh jien naaic, cuotv jiex naaic liuz, yie gorngv mbuox ninh ni, meih mbuo, yie gorngv mbeix buatc hnangv naaiv, ih hnoi naaiv gengh hnangv yie gorngv mbeix mbeix ni, mbuo mv sienx mbuo mangc maah, za'gengh buatc ni. Naaic gorngv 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 jienv gan ndoqv cuotv loh, nzunc hnoi gaeqv jienv lai gorngv jienv gan ndoqv cuotv aqv. Ih hnoi gengh buatc hnangv yie gorngv mbuox mbuo, yie buatc wuov hnangv nor nor maah, gengh hnangv mbeix mbeix nor hnangv naaiv ni. Gorngv jienv cuotv mi'aqv. Nyie daaih za'gengh mbeix mbeix niaa, nzunc hnoi za'gengh haiz yie wuov coux, nzunc hnoi ziouc daaih hiuv duqv gorngv naaiv aengx mbeix buatc niaa nor. Muonz aengx buatc hnangv naaic. Muonz se aengx mbeix jiepv mbuoqc naaiv. Jiex daaih nqa'haav aengx taux naaiv muonz aqv, aengx mbeix buatc. Daaih hnangv nor, mv dangx dangx nyei hnangv naaic mbeix jienv mingh, lauh lauh lorqc mbeix. La'guaih mbeix buatc ndau lungh ndiev, ndau mbeix haaix nziaauc mbeix, la'guaih mbeix wuov mbeix naaiv deix nor daaih mv gorngv lorqc, mbeix camv gorx daic lorqc deix naaic. Deix nor daaih gorngv hingh aqv, mbuo yaac mv gorngv nor maah. Daaih loz-hnoi daaih mbeix jienv daaih, fu'jueiv faix daaih mbeix jienv daaih mv baac maaih mbeix hnangv nor buoqv, la'guaih maaih ndaa buoqv naaic daaih mv gorngv lorqc, haaix dauh maaih mbeix nyei. Mv baac ih zanc yie gorngv deix nor, za'gengh hnangv nor yaac mv hiuv lorqc, yie se guaix gorngv hnangv naaiv. Maaih muonz naaiv yie mbeix buatc se aengx buatc yie mingh nziaauc, mingh duqv ziex norm laangz lorqc, jangx duqv laangh mbuoqc. Norm aeqv, heuc Mangv Neng Laangz nor, norm yie taux duqv buo nzunc aqv. Norm laangz heuc Mangv Neng Laangz nor, mienh camv nyei lorqc. I kang mienh nor, maaih kang yiem ndiev, maaih kang yiem wuov jiex mbu'ndongx nqaeqv jienv deix lomc nor, faaux jiex juic-juic nor nqaeqv deix lomc nor dauh nyaam bei, nziex bei dorh jienv yie faaux. Ninh zuqv jienv mienh guaan nyei lorqc, ninh dorh jienv yie faaux jiex kang laangz, yie maiv doic juv. Ninh baac hnyouv longx gau lorqc, dorh jienv yie faaux jiex kang laangz mingh, buatc mienh dorh jienv yie faaux mingh bieqc mienh biauv mingh. Nduov wuov, buatc mienh ndau gaengh ka'ndau buatc ndui nzoih zaangh, hnangv loz-hnoi domh nzoux zaangh wuov, mbuo ndaam zaangh junh guaengx buangv nzengc wuov, buatc hnangv naaic. Yie daaih maiv doic juv daaih, ninh baac dorh jienv yie taux naaic liuz, bieqc jienv norm biauv liuz, nqa'haav yie za'naaic yietc norm jiex norm nyei daaih hnangv nor, buatc biauv maac gauh linh jienv yie daaih za'naaic hnangv nor napv jienv njiec, njiec ndiev kang daaih, buatc yie aengx hnangv naaic. Muonz aeqv, mingh norm Mangv Neng Laangz liuz, aengx maaih norm heuc Hei Topv Laangz nor. Wuov deix naaiv yie mv zuqc duqv laangh mbuox gorngv, haiz lungh gorngv laangh mbuox daaih la'guaih mingh hnangv. Mingh mingh nziaauc gorx liuz aeqv, wuov nzunc hnoi yie nzuonx aqv. Yie nzuonx taux ndaamv-jauv, ndaamv-jauv aengx maaih norm laangz nor, zuqc heuc haaix nyungc mv baac mv hiuv aqv norm laangz. Maaih deix jangc dorn nor, ninh mbuo zorqv jienv yie baaux nzung. Ninh mbuo mbenc jienv dieh, buatc douz diuv daaih an nzoih dieh liuz, naamh som hnyouv bei buatc maaiz an jienv liuz, maaih dauh aeqv, pai ndau haaix ndongh, haaix ndongh cen wuov daaih zorqv diuv dapv jienv buangc jienv ndau dieh laengh. Nzunc hnoi zorqv jienv yie naaic caux ninh mbuo naaic, nzunc hnoi yie mv haih baaux nzung niaa, hnyouv hnamv. Buatc juqv dauh jangc dorn nor, aengx maaih dauh sieqv dorn naaiv caux dauh gux yiem norm biauv-ndaangc, yiem dauh gux nyei biauv-ndaangc naaic maah, ninh mbuo zorqv dieh mbenc jienv naaic maah. Aengx dauh dorc dauh gux, loc cuotv gaengh ka'ndau daaih mangc nziaauc, maaih dauh sieqv dorn caux yie zueiz dieh hnangv, juqv dauh jangc dorn. Naaiv caux jienv ninh mbuo naaic cen nziaauc dangh, bangc jienv nangc lauh lorqc. Kuv gorngv duqv yietc diuh nzung bei liuz, aengx nqa'haav aengx gorngv diuh, aengx gorngv diuh liuz aeqv, nduov wuov, ninh mbuo gorngv heuc yie hopv deix ninh mbuo diuv naaic, dongh wuov dauh haaix ndongh cen dauh wuov ninh bouh daaih ndongc haaix yie hopv naaic, hopv deix haiz mauv longh mauv longh deix caux haiz haaix jaax hnangv naaic nor. Liuz aeqv, gorngv i diuh nzung hnangv, ninh mbuo yaac gaengh maaih qangx. Liuz ninh mbuo za'naaic wuov qiex maengx, ninh mbuo nyei ndiangx taux hopv lorh maaih buonc mienh nor, qiex maengx tor jienv yietc cie ndiangx taux dapv buangv nzengc hopv lorh. Ninh mbuo za'naaic piou piou tiux mingh bouh ndiangx nzengc, tiux mingh bouh ndiangx nzengc mi'aqv. Mv nzunc hnoi yie zueiz guangc jienv, yie zueiz jienv dieh hnangv, caux dauh sieqv dorn hnangv. Nor dauh dorc dauh gux cuotv daaih gorngv mbuox yie, Meih ganh zueiz naaic hnangv, ndoqc haic. Aav dangh ninh mbuo bouh dangh ndiangx ninh mbuo njiec lorqc, bieqc yie naaiv nziaauc zuov dangh ninh mbuo maah. Nor gorngv, Kuv jang yaac gaengh duqv yietc diuh ninh mbuo nzung haaix orqc. Kuv gorngv diuh i diuh hnangv. Buatc yie ganh kuv jang, yie yaac mv haih gorngv camv. Naaiv maaih diuh nor, buatc yie gorngv se, Miuc-qioux haengh jaa kanx ziex dongc, wuic jiuh bienx louc taux nyienh hiaang. Duqv ginx louc bin cin-nzangh coqv, nqoi kuaa ziex yangc dangv faam buangh. Jangx duqv maaih diuh yie hnangv naaic gorngv, maaih diuh hnangv deix nor gorngv fai maiv jangx aqv, la'kuqv jangx wuov nangc duqv aqv. Nqa'haav diuh jangx zuqc hnangv naaic gorngv baac, ninh mbuo bouh ndiangx nzengc, zuov duqv ninh mbuo nzung muangx nzunc hnoi. Gorngv ndiangx njiec daaih zueiz dangh liuz, za'naaic nyie daaih zunc daaih maiv haiz aqv, maiv mbeix aqv. Nyie daaih, nyie daaih jangx zuqc aqv. Gengh se mingh nziaauc duqv muonh haic niaa, gengh mingh taux haaix ndau ndau gengh duqv buatc mienh muoz haaix ndau ndau nziaauc duqv muonh gau naaic jangx taux hnangv naaic. Muonz aeqv, duqv buatc hnangv nor. Aengx maaih muonz, maaih muonz aeqv, mbeix buatc dongh naaiv hnoi naaiv saeng-2 hlaax saeng-9, saeng-9 muonz oc. Saeng-9 muonz aeqv, muonz yie youc zoux daaih mv haiz duqv mingh, zoux mbeix buatc se yie bueix jienv maaih nzopv gemh nor, bueix jienv wuov jauv-hlen. Nyie daaih haiz yie bueix jienv nzopv gemh yie wuov jauv-hlen nor, haiz maaih dauh mienh mbuox yie zoux hnangv sieqv dorn lorqc. Meih bueix naaic, wuov maengx bung ziqc jauv naaiv domh naang hlo haic, daaih caux meih juangc douc jauv bueix aqv. Meih bueix mv bung, domh naang bueix maengx bung aqv nor. Cau hmien mangc, cau nqorngv mangc aqv, gengh buatc naang ndui ndui maengx. Nzunc hnoi mbu'ndongx gengh nqaeqv diuh jauv gan zorng njiec hnangv. Nor yaac naaiv gengh domh naang hlo haic, gengh zuqc biaux maah, yie maiv doic naaic. O, yie nqoi sin biaux naaic jangx zuqc yie maaih dauh sieqv-fun nor, zuqc deix yie gorngv dauh nongv porn naaiv, zuqc buatc caux yie bueix jienv nyei nor. Mbuo nqoi sin biaux nor, yie zuqc la'kuqv deix la'kuqv meih mi'aqv nor. Qaqv nqamv qaqv heuc ninh jiez sin loh. Naang hlo haic mbuo biaux aqv, maiv doic aqv. Nqamv buatc ninh maiv nyie, heuc buatc maiv nyie. Buatc njormh kuv goi heuc goi heuc nyie daaih. Liuz aeqv, biaux, biaux faaux qiex maengx jauv, faaux qiex maengx jauv mingh hnangv. Zoux haaix? Gorngv se heuc yie mv duqv biaux, aengx mv zuqc biaux, aengx mv zuqc biaux lorqc nor gorngv. Nor dauh sing nor muangx jienv dongh dauh sieqv dorn mbuox yie wuov, buatc naang wuov, aengx nqa'haav sing aqv. Daaih dongh naang ganh gorngv waac, heuc yie mv zuqc biaux, mv zuqc biaux lorqc nor. Nor gorngv, o, yie haiz haih gorngv waac nyei. Hnangv naaic nor meih haih gorngv waac nor yie mv biaux meih aqv lorqc. Yie mv zuqc biaux aqv. Yie zuqc gapv jienv jauv njiec, gapv jienv jauv zuqc ciepv jienv njiec. Ciepv daaih ninh eix leiz ninh liepc nqoi sin daaih bei haiz ninh nyei qiex naaic gorngv waac haiz yiem, haiz deix i joux liuz hnangv wuov deix naaic. Yie aengx gorngv, hov, hnangv naaic, naang-gorx aqv, meih haih gorngv waac yie mv biaux meih aqv. Naaic haiz ninh dau yie haiz qiex aengv guaax gemh nyei, haiz yie ndau ndaamv-ndiangx mbui haiz ninh siangx. Daaih ninh liepc nqoi sin daaih bei, naaic yie mv biaux lorqc hnangv naaic. Nor gorngv liuz, dangh aqv zuqc yietc zanc jiex zuqc buatc faaux daaih buatc benx dauh ong nor, yie ziouc heuc ninh zoux gorx aqv. Nzunc hnoi heuc ninh zoux naang-gorx. Nzunc hnoi loz-hnoi mienh naaiv gorngv gouv gorngv naang-baeqc gorx oc. Nzunc yie duqv dauh naang-jieqv gorx nor, yie duqv dauh gorx nor loh, duqv dauh naang-gorx yie mv biaux meih aqv hnangv naaic. Nzunc hnoi caux jienv faaux qiex maengx aqv. Dauh fu'jueiv yaac hnangv jangx mv buatc mingh nor, caux jienv dauh gorx faaux, faaux qiex maengx douc jauv mingh, aengx dongh yie bueix bung jauv-hlen. Aengx maaih buonc mienh nor buatc yie wuov caauv duqv yietc caeng hnangv caauv daaih, buatc maaih dauh jueiv faix yie wuov nyanc, bouh jienv yienv yie wuov nyanc wuov hnangv caauv. Nor bieqc dangh naaic liuz buonc mienh liuz aeqv, aengx caux jienv dauh naang-gorx mingh aqv. Nzunc hnoi dorh jienv caux jienv ninh mingh loh, nzunc hnoi mingh Janx-Kaeqv laangz aqv. Aengx mingh wuov dong bung maengx, mba'hnoi cuotv bung maengx aqv, ninh Janx-Kaeqv laangz. Ninh gorngv mingh gaax ninh loz-hnoi ninh zoux gong nyei dorngx. Ninh loz-hnoi ninh zoux yietc dauh fin-saeng. Ninh dauh naang-gorx fin-saeng lorqc, ninh zoux yietc dauh fin-saeng, loz-hnoi ninh zoux gong nyei dorngx. Caux jienv mingh gau, taux norm Janx-Kaeqv laangz yiem mba'hnoi cuotv bung maengx, tapv-tapv nyei liuz, bieqc ninh nyei biauv, maaih norm biauv nor biauv-ndau ga'ndiev. Bieqc mingh liuz, aengx mangc taux ninh nyei loz-hnoi, ninh nyei wuonh mbaeqv, heuc yie mangc. Ninh loz-hnoi zoux fin-saeng yiem haaix njaaux fu'jueiv njaaux, ndo wuov horqc saeng lo haaix ninh nyei wuonh mbaeqv, yie naaic gorngv gu'nyuoz heuc yie mangc. Nzunc hnoi yie mangc aeqv, buatc norm gorngv naaic benx hnangv ndau, lomh mbuo ndau zaangx hlo lorqc, lomh ndau diuh zaangx, don jienv gauh hlang deix duqv yien. Nzunc hnoi hnangv ndau diuh siqv gorngv gu'nyuoz wuov, mbuo zorqv ndie-zaa hnyouv dapv jienv mbuo mangc duqv buatc. Mbuo buoz-ndoqv hnyouv yiem gu'nyuoz mangc duqv buatc wuov, beiv taux hnangv naaic. Naaiv yie mangc bieqc gu'nyuoz buatc ninh nyei wuonh mbaeqv yiem gu'nyuoz, aengx maaih laangz, aengx maaih ndo wuov geh lo haaix yaac cipv jienv, laangz yaac maaih tapv-tapv nyei yiem naaic gu'nyuoz. Ninh loz-hnoi ninh zoux gong nyei dorngx, laangz yiem naaic loz-hnoi ninh wuonh mbaeqv dongh naaic, heuc yie mangc, yie mangc buatc hnangv nor. Se yie gorngv deix an jienv naaiv, ndo wuov, mienh muoz mbuo haaix dauh duqv haiz se eix duqv muangx deix la'guaih muangx. Yie mv baac mv hiuv duqv gorngv mbeix daaih zoux haaix nyungc, yie mv baac mv hiuv oc. Yie daaih guaih hnangv nor, lauh lauh mingh wuov mingh naaiv daaih la'guaih hnangv naaic mingh. Nduqc muonz da'faanh mbuo bueix duqv njormh nor, mv baac maaih diuc mv baac haiz ndo wuov njien-youh nyei, yaauc nyei. Se hnangv nor gorngv deix hnangv naaiv. Mv kang se mbeix hnangv nor se jiepv mi'aqv, duqv buatc liuz ninh nyei loz-hnoi dorh fin-saeng gorx nyei zoux gong dorngx se hnangv nor. Buatc maaih geh cipv jienv nyei. Buatc ninh yaac yiem naaic gu'nyuoz, buatc ninh nyei sin naaic yaac mv nangc hnangv mbuo lorqc. Buatc ganh nyungc nyei. Baac hnyouv ndaauv se dorh yie mingh mangc taux loz-hnoi mingh. Laengz zingh ninh. Hnangv naaiv se mv deix gorngv mbuoqc naaiv nzengc mbuoqc naaiv liuz aengx gorngv bieqc diec kang wuov. Aengx maaih muonz yie aengx mingh taux zoux maaih kang mienh. Daauh dangh aqv, yie daauh kang mbeix yie aengx mbu'ndongx deix kang, dongh mbuo setv mueiz naaiv ih zanc mv norm mbeix nyei jiex daaih mv kang naaiv maah. Liuz aeqv, yie mingh taux Hueix Laai Ndoqv aqv, mv kang jiex daaih naaiv. Mingh taux Hueix Laai Ndoqv mi'aqv, ziouc buatc haaix dauh yaac mingh ngaanv, heuc yie mingh aqv. Mienh camv mbiouh mbiouh, mienh mingh ndaangc nzengc aqv. Yie nqa'haav, mienh aqv jiex, mienh mv buatc. Yie jiex taux naaic, yie buatc diuh naang, youc hnangv mbiauz youc hnangv naang, hnangv cong-kou naang nyei ga'ndiev wuom-ndoqv. Yiem naaic loz-hnoi mbuo zoux sieqv mingh mingh daaih daaih zoux liangx zoux ndeic yiem naaic Hueix Laai Noic Ndoqv naaic, bouc wuom naaic, yie mingh taux naaic, yie buatc ciepv njiec wuom-domh ndiev, yie buatc yiem naaic. Nor yie gorngv, diuh naang nor, yie gorngv buatc naang yaac buatc mv zeiz, mangc yaac buatc hnangv mbiauz yaac buatc mv zeiz, gorngv mbiauz yaac ndongc naaic ndaauv, gorngv naang yaac buatc mv zeiz naang yaac hnangv mbiauz nor. Mv zeiz aqv, yie mangc daaih nor, daaih jiu hungh hnangv. Mbiauz yaac mv zeiz mbiauz, naaic jiu hungh hnangv. Baac yie nor gorngv, yie gorngv hnangv naaic ni, yie mbungh taux gorngv daaih jiu hungh. Hnangv naaic yie se daaih buatc nduov nqingh nquaix, yie yaac mv oix zorqv. Buatc naang yie yaac mv oix mborqv. Naaic yie nor gorngv daaih jiu hungh hnangv lorqc. Naaic nor gorngv aqv. Yie nor gorngv, gorngv setv joux waac deix waac liuz, aav dangh ziouc buatc nduov maengx wuom-domh mbungx mbiaauv buatc cuotv duqv biei dauh, biaa dauh fu'jueiv วัยรุ่น. Hnangv jang maaih buo dauh sieqv, i dauh dorn nor. Daaih nzuqc hnoi caux jienv yie faaux jiex, da'nqaang faaux jiex nyei ndeic-liuh buatc jiex zorng. Faaux mingh aqv, yie zorqv don ndongc haaix heuc ninh mbuo bieqc liuh bieqc gu'nyuoz, ninh mbuo yaac mv bieqc, deix nyaiv mv bieqc, heuc gau, maaih dauh mv bei, i dauh mv bei bieqc hnangv, deix buo dauh daaih mv bieqc, zueiz jienv gaengh ndaangc zuov, yie zorqv don buoz zueiz jienv, zuov yie aengx mbenc daaih, aengx mingh ngaanv aqv nor. Corc mingh gau nor, yie aengx da'nqaang faaux daaih aengx mbenc daaih aengx mingh aqv nor. Ninh mbuo zuov yie mv baac lauh nyei oc, zuov beu ziangx nqorngv beu nzengc, lorz hnyungv hnyungv bei zuov lauh nyei liuz aeqv, deix nyaiv haiz mv bieqc. Nzuqc hnoi lorz ziangx daaih ziouc caux jienv ninh mbuo ziouc njiec diuh jiex aqv. Deix jiex naaic loz-hnoi daaih mingh zoux liangx zoux ndeic hnangv zanc njiec jienv yiem lorqc. Njiec dorngh jiex taux bouc ndoqv mi'aqv. Nzuqc hnoi ninh mbuo aengx tiux bieqc naaic wuom-domh nzengc mi'aqv. Mv buatc nzengc ninh mbuo mi'aqv. Guangc jienv yie ganh mingh ngaanv, muonz naaic yie ganh mingh huaav, ninh mbuo zingh jaax ngaanv hnangv. Mingh taux mi'aqv, haiz mienh mbiouh mbiouh nyei, nauc nyitc gau, maaih deix haiz ceix nzung mbiouh nyei. Yie gorngv yie daaih haih taux, yie daaih gau, nduov yie buatc ndaamv-jauv yie yaac aengx da'nqaang hnangv nor nor naaic. Gorngv liuz yie caux jienv ninh mbuo yiem wuov yiem gau. Nzuqc hnoi muonz aeqv, buatc nzengc mbuo naaic. Muonz aeqv, buatc mbuo naaic zoux mbeix dorngx naaic mi'aqv, muonz aeqv, hnangv nor. Liuz aengx maaih muonz yie aengx mingh taux jiex, aengx maaih norm laangz. Nzuqc hnoi nzauh gau, nzuqc hnoi maaih dauh fu'jueiv caan nor, daaih hnyangx-jeiv daaih 11 12 hnyangx nyei mienh hnangv lorqc, m'jangc dorn lorqc, fu'jueiv lorqc, kuv jangx hlo hnangv lorqc ninh. Yie mingh taux norm laangz mi'aqv, yie oix nzuonx aqv. Yie haiz nzauh haic, oix nzuonx aqv nor. Ninh zuov deix yie, ninh yaac mv zuov yie aqv. Nzuqc hnoi yie taux naaic, yie caux dauh maaih buonc mienh nor, dauh nyaam nor, zuoqc nyei naaic nziaaux dangh liuz aeqv, yie za'naaic nyei mor douz nqaai mingh. Yie buatc ninh maaih nduov saaix qatv nyei nor, yie zorqv ninh nyei saaix daaih, yietv topv yietv qatv nyei mor naaic, yiem maengx biauv-nqaang bung. Yietv topv maiv za'naaic qotv, fai qotv daaih njiopc douz daaih, zieqc jienv jiex huaav ninh biauv daaih haeqv gau yie daaih, tiux jienv cuotv huaav ninh biauv mingh. Mbuox ninh douz zieqc, douz zieqc jienv cuotv huaav, zuqc taux ninh mborqv douz aqv nor. Yie cuotv ga'mo nzunc hnoi, haeqv ninh caux jienv yie, ninh huo ninh nzuqc ngau daaih caux jienv yie daaih faaux qien biauv-nqaang mingh daaih la'guaih guaeqv tin guaeqv deic nyei, guaeqv wuov guaeqv naaiv nor mborqv deix douz, cuotv douz mborqv gau liuz aeqv, mborqv ziangx douz liuz, mborqv douz daic liuz aeqv, nzunc hnoi gamh nziex gau, nzunc hnoi ninh aengx dorh jienv yie cuotv maaih haaix dorqv bom mingh, paanv mangc ninh nyei houc, mangc ninh ga'naaiv ndaang, dongh buonc fai buonc naaiv yiem wuov gemh hnangv, yiem ndoqv hlen. Mangc liuz ninh nyei houc deic ga'naaiv ndaang liuz, naaiv ninh gorngv mbuox yie naaiv ninh hnyangx-dong ninh daaih zuangx naaiv, ninh daaih maiv dorngx zuangx naaic, buatc ninh baac yiem deix dorngx daaih yiem wuov zorng juix-juix nor. Naaiv buatc yie naaic, nzunc hnoi mborqv gau, mborqv gau douz liuz, yie za'naaic njiec dauh dorn za'naaic mv zuov yie, za'naaic biaux ga'jiex ndoqv cuotv. Ninh mv zuov yie nzuonx ndaangc mi'aqv, yie ganh nqa'haav cuotv, cuotv taux ndiev maengx. Nangh, maaih diuh naang nor, nangh heng nor, mbiorngz jienv ndiev ndoqc baengh. Cuotv taux ndau ndaamv-jauv, aengx maaih dauh, aengx maaih buonc nor, maaih dauh gux, ninh gorngv mbuox yie, Meih ndoqc haic, se faaux jienv nzung gan ndoqv cuotv niaa. Yie gorngv mbuox ninh, Yie mv haih aqv, yie mv haih faaux nor maah. Buatc yie baac caux ninh gorngv jatv, yie caux ninh gorngv jatv, gorngv liuz aeqv, buatc dongh buonc fai buonc nyei saa gau nor yiem ndau ndoqc hlen, yie ziouc cuotv aqv, cuotv taux ndiev. Maaih diuh naang, nangh heng nangh pa'yaang nor mbiorngz jienv ndau jauv-hlen. Ninh zengv hlo lorqc, cing-jaang cing-hnui hlo, mbiorngz jienv. Fatv gau ndau jauv-hlen buatc ninh huin haav bung, buatc ninh nza'baengx ziux ndau, buatc hnangv ndau faah faah douz ziux nor, njang njang deix. Maiv doic gau naaiv gengh ih muonz yie ndoqc gau nzauh gau aqv. Ndau wuov diuh naang naaiv ninh haih zunc yaac hiuv yie jiex naaiv jauv ndongc naaiv fatv naaic nor, gan jienv cuotv. Taux maengx aengx maaih dauh ga'naaiv plorngc plorngc deix piatv piatv nyei caa ndau wuov gaeng caa hnyouv ga'naaiv nyanc beiv. Normh youc yopv yopv nyei hnangv dungz nor, sin youc buatc hnangv doc nor, youc buatc ndaauv deix nyei. Aengx mangc gau dauh ga'naaiv liuz, cuotv taux maengx mbiaangx ndeic-baengc mba'ndaauh lomc wuov ndeic-hungv lunx nyei kotv zoux liuz, daaih liuz kotv zuangx liuz maeqc. Mangc faaux jiex mbaiv buatc maaih ndenv gic lo haaix nyei. Naaiv mangc duqv nzauh haic haaix dauh ni nor yaac mv haiz maaih mienh. Liuz cau hmien mangc guaix ndau wuov deix buoqv horngc lomc lo haaix, haiz nzauh gau maah, ih muonz naaiv, ih hnoi naaiv. Nzunc hnoi buatc norqc siang-laangh norqc siang-mbuangz ndaix piou-piou nyei, buatc hnyouv norqc beiv nzueic gau ndaix piou-piou nyei, gan jienv ndoqv cuotv loh, cuotv gau go gau ga'sie, cuotv taux ndiev ndiev aengx dongh buatc jiu hungh naang aengx kuing jienv wuom-domh zou daaih zou nyei wuov kang ndoqv aqv. Aengx dongh yie buatc ndaangc wuov kang maaih kang nor wuov, aengx zieqv duqv dongh bouc wuom aqv. Aengx taux naaic aengx jiex liuz diuh ndoqv aqv, nzuonx gau cingx daaih taux dorngx gau lorqc. Liuz ziouc mbeix gau ziouc daaih, mbeix paanc deix liuz ziouc daaih nyie mi'aqv, ziouc mv buatc aqv. Aengx mingh mv bung yangh gen mv bung nor hngongx gau lorqc, haaix nyungc yaac mv hiuv. Liemh zungv maiv haih mingh haaix lorqc, hngongx gau daic. Mv baac mbeix buatc se mingh duqv taux Meiv Guoqv mingh, mingh nzunc i nzunc lorqc. Maaih nzunc aeqv, mingh taux mienh maaih dauh janx-faalaang nor, ninh zorqv lai zoux ziangx, kuv jangx ninh heuc zouv lai caux ninh nor, yie mv haih zouv, maiv haih zouv, mv duqv ninh oix haaix nor zouv, yie haih zouv. Janx-faalaang naaic ninh gox, gorngv gox mv gaengh ndongc haaix gox lorqc, mangc daaih nduov wuov 50 nyei dorngx bei hnangv lorqc. Mangc daaih jiepc zangv gaengh buangv. Ninh yaac maiv auv nor, buatc ninh yaac biauv-ndau lorqc, ninh zouv lai, yie caux ninh zoux nor, yie haih zoux. Hnangv naaic haih zoux heuc yie bouh jienv za'baengh mingh maengx gaax ninh zaeng wuom, zaangh wuom naaic cuotv ndau ninh gaengh ndaangc. La'bieiv-taatv juix gau, nzunc hnoi yie faaux naaic la'bieiv-taatv mingh zorqv ninh za'baengh daaih hengx jienv tengx ninh zaeng wuom. Mangc cuotv ndiev naaic ndo gau, hnangv jaax haih ndorpc nyei nor, ndortv ndiev nor daic aqv nor, haeqv yie huotv daaih, za'naaic zaeng duqv deix wuom hnangv bieqc daaih mbuox ninh yie maiv doic naaic. Mbuox liuz ninh, ninh za'naaic aengx cuotv maengx mingh zueiz jienv naaic la'bieiv-taatv guaax daaih qaqv, qaqv sutc mun bei daaih haiz njomc daaih njomc nyei, buatc ninh yie naaic wai jienv qaqv gorngv lauh daic liuz, nzunc hnoi bieqc daaih mbenc ziangx hnaangx daaih se heuc yie caux ninh nyanc hnaangx. Yietc liuz nduqc doic mv taux naaiv yie maiv haih gorngv ninh waac, uv uv buoz-zaux. Maaih deix uv uv buoz-zaux, maaih deix ninh haih gorngv deix wuov naaiv nyei Janx-Taiv waac nyei, mbuo daaih Janx waac mbuo daaih mv haih daaih, guaix gorngv deix baav leiz nqaiv nyei daaih, haiz ninh mv baac haih gorngv deix nyei. Nor caux jienv ninh nyanc liuz hnaangx aqv, njiec ndiev maengx ninh nyei biauv-ndiev mingh buatc zuangx duqv nzopv in nor, daaih nqoi biangh nyei nzueic nyei maa nor. Ninh zuangx in mangc nziaauc baeqc yie bungx buoz yietv lom bieqc ninh laatc mingh waan duqv norm in daaih mangc gaax nor. Nanv jienv ninh ih jang mangc mangc gorngv za'naaic ih biouv nauv yaac wuov ih jang jiex mingh. yaac haeqv yie maiv doic. Muonz aah, mbeix buatc hnangv nor, aengx nqa'haav aengx mingh nzunc, aengx mingh taux mingh, aengx ganh norm dorngx aqv, yaac buatc mv zeiz dongh naaic aqv. Liuz zuqc aengx buatc maaih norm jai-flaang biauv nor, biauv-ndoqc nor, aengx wuov ndiev maengx maaih norm buatc baav jienv huox nyei nor, taux norm biauv-ndoqc buatc ndau wuov biauv a'aiv wuov, biauv-hlen cenv jiex mbienv siqv siqv cenv jiex jauv ndo gau, nda'kamx hlang gau liuz, buatc yie taux naaic jauv yaac gaengh duqv bieqc lorqc. Nor haiz la'mbuo gorngv se dauh sieqv dorn naaiv mbuox yie mangc ngaanc mbaengx, ngaanc maaih mbaengx nyei, mangc jiex ngaanc ninh mbuo gorngv haiz ungx uv nungx nauc nyei, gorngv mbing aac. O, ninh mbuo gorngv se dauh sieqv dorn gorngv, naaiv, naaic se hinc zaiv mbuo, wuov Meiv Hungh Wangh mbuo, wuov se iux wuov loz-hnoi wuov lungh gorngv gouv wuov. Yie gorngv, o, hnangv naaic, Meiv Hungh Wangh naaiv yie gengh oix buatc haic niaa. Yie baac mangc haic niaa, ndau wuov se iux mbuo nor. Yie mangc aeqv, buatc ninh nzopc jienv naaic mbaengx-hlen maaih diuh ndiangx nor laaih laaih zuqc jutv wuov. Ninh nzopc jienv naaic uv uv nyei naaic, haaix nauc mv nauc, buatc ndiangx yaauh mv yaauh nyei. Mangc buatc wuov deix mbing doic, ninh doic mv bei buatc jiex gemh ndau wuov mbaengx-hlen deix ndiangx, buatc ndiangx-dueiv dongz nzengc fungx faan nyei liuz. Yie gorngv, hnangv naaic nor yie gengh haiz oix mangc maah. Loz-hnoi haiz gorngv gouv hnangv, yie yaac mv buatc jiex naaic. Yie ziouc zuov jienv naaic nda'kamx mangc aqv. Yie ziouc yiem naaic jauv naaic douc jauv yie ziouc mangc aqv. Mangc gaax zanc jiex lauh, ziouc buatc ninh mbiaangx wuov maengx aqv. Buatc ninh mbiaangx huaav kungx jienv yie daaih mbiaangx aqv. Nor yie ziouc simv jauv bun ninh jiex jangx, yie ziouc cau, yie ziouc mangc ninh hmien. Buatc daaih buatc hnangv ndau mbuo buatc ndau TV wuov cuotv daaih wuov nor, daaih buatc hnangv naaic, buatc ninh gaengh gox liuz, yie ziouc simv gau ninh guangc jiex janx-faalaang nda'kamx mingh. Mv baac buatc ninh jiex jauv naaic, buatc ninh zuoqc nyei lorqc, buatc ninh mv baac mv maux. Buatc ninh jiex jauv, mbuo mv hiuv jauv ninh corc se mbuox mbuo nyei mv maux. Se muonz se duqv mbeix buatc hnangv naaiv mi'aqv, buatc Meiv Hungh Wangh jiex jauv ninh mingh mba'hnoi ndortv bung maengx bung mi'aqv, buatc ninh jiex bung mi'aqv. Duqv ninh mingh haaix yaac mv hiuv. Duqv buatc liuz ninh, yie yaac se mv dorngc jauv aqv. Ninh yaac hnyouv nungx, mbuox jauv mbuo beiv yaac mv dorngc jauv aqv. Se mbeix buatc se hnangv naaiv oc. Deix daaih la'guaih maaih deix mv jangx hnoi mv jangx ndau wuov mbu'ziex laaic, haaix nyungc hnoi mv jangx aqv, la'guaih mbeix, la'guaih mbeix daaih dongh muonz faam muonz la'guaih hnangv naaic buatc hnangv, daaih jangx duqv hnoi maaih deix jangx duqv buatc naang maaih muonz hnangv naaic hnangv. Liuz deix daaih la'guaih buatc, buatc daaih lauh deix maaih deix mv jangx maaih, jangx duqv mbuo nyei mbeix nyei eix leiz hnangv se daaih guaih gorngv daam mbuo mbeix buatc hnangv haaix se mbuo gorngv hnangv haaix orqc. Yaac mv zeiz singx mienh gorngv heuc mbuo, ninh mbuo mv bun duqv maaih hnyouv waac gorngv heuc mbuo tengx mbuo douc lorqc. Naaiv yie daaih gorngv daam nyei mbeix hnangv, yie mbeix buatc hnangv nor hnangv nor, yie gorngv hnangv nor hnangv. Yie mbeix daaih lauh se guaih gorngv daaih an jienv naaiv bun mienh muoz haaix dauh eix duqv muangx se guaih tengx mbuo muangx, tengx mbuo corngh hnangv nor hnangv. Mbuo yaac mv zunh haaix nyungc, yaac ninh mbuo mv mbuox duqv maaih gorngv heuc mbuo oix zuqc hnangv nor hnangv nor, ninh mbuo yaac mv gorngv, mbuo yaac daaih mv haih gorngv. Yie daaih mbeix buatc hnangv haaix, yie daaih gorngv hnangv haaix, yie buatc nyei jauv hnangv. Naaiv maaih muonz aeqv, ziouc mbeix buatc se taux ninh mingh mangc nzong ndau, mangc norm nzong ndau daaih guaix gemh zaqv liangx. Mingh mangc hnangv gaengh zaqv lorqc. Taux jienv ninh mingh nzong gemh nongx oc, yie wuov zorng juiz-juiz nor, zorpc jienv hauv, zorpc jienv ndiangx nyei nor, mingh gorngv taux naaic zorng dueiv zorng mbu'ndongx aeqv, maaih diuh yienh zouc nor, hlo nyei nor, yie zorqv ndiangx-gaanx nqaux nqaux deix gorngv, mbuox wuov m'jangc dorn, naaiv mbuo zaqv nor, naaiv maaih diuh yienh zouc nor, naaiv oix zuqc goix naaiv, maiv doic goix haah. Yie nqaux nqaux deix liuz, aav dangh ziouc haiz guaaic piotv mbapc, haiz ndiangx-nquaah njiec daaih mborqv zuqc yie. Cau hmien mangc aeqv, buatc yienh fiu mienh zueiz jienv gu'nguaaic. Buatc daaih yienh fiu youz mv bei gorx mv bei zueiz jienv gu'nguaaic, ndiangx-nquaah bungx-bungx nyei zueiz jienv gu'nguaaic. Yie gorngv wuov guaaic maaih mienh nyei wuov. Gorngv liuz, ziouc buatc ninh zoux huix gan jienv ndiangx njiec, njiec daaih buatc zuqv deix horh nangv nor yangh yangh wuov, buang taux cing-mborqc aqv. Njiec daaih yie gorngv, yie zungv hiuv duqv mv jangx zuqc aqv, yie ganh zoux maaih mienh zungv, maaih meih maaih mienh nyei guaaic niaa. Naaiv gorngv, naaiv njiec daaih naaiv ninh gorngv mbuox yie, ninh mv baac zoux zoux a'loc mingh mungv ngauv nyei, ninh mingh mungv ngauv buatc yie nyei, naaic gaax yie mv buatc ninh. Yie gorngv yie mv buatc niaa, hnangv naaic yie mv buatc meih niaa. Ninh gorngv ninh zoux mingh ndiev mungv ngauv ninh oix buatc yie nyei nor. Dauh ninh hnangv naaic gorngv. Aengx maaih muonz daaih aengx mingh taux jiex hoic hongv ndoqv mingh. Ndau wuov zinh ndaangc loz-hnoi jiex naaiv huaav domh hoic hongv laangz wuov mbuo jiex jauv maaih i caax ndoqv. Maaih caax nza'hmien bung caax wuom njoqc, mv maaih bung caax wuom nzang fei nor, hnangv jangx maaih caax njoqc maaih caax nzang nor. Liuz wuov mingh taux naaic, qiex maengx maaih jiu hungh domh fai jiu hungh da'komv yaac fei nor, zanc haiz mienh gorngv nyei lorqc. Mv baac zingh haiz yangh gen yie zungv mingh ciepv jiex lorqc. Naaiv, hnangv naaic buatc nzox duqv junh daaih laangc jienv ndiev maengx, ndoqc hlen maaih nzopv gemh nor wuov, zinh ndaangc buatc aax gemh aax ndoqv naaic daaih zieqv jienv aax dorngx. Buatc junh pui jienv naaic siang nyei, yie jiex jauv taux naaic buatc. Naaiv aav dangh haiz gorngv qiex maengx ninh mbuo nyei nyaam fai duqv gu'nguaaz, yungz gu'nguaaz nor, yie gan jienv ndoqv bieqc, buatc maaih norm biauv nor yie naaic ndoqv. Haiz sai ong yie gu'nyuoz sipv mienv ciepv bieqc. Yaac ndau wuov maaih dauh nor heuc yie bieqc lorqc, yie buatc ndau wuov ninh mbuo biauv yaac maiv nangc hlo. Nor buatc yie gu'nyuoz sipv mienv, saaux uix mv bei, zoux hnyungv mv bei, haiz pei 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 nyei gu'nyuoz. Nor yie mangc buatc dauh sai ong buatc zuqv jienv lui, guaan jienv lui guaan nyei, ninh muoc yaac guaan jienv nyei, buatc yie gu'nyuoz sipv mienv, tengx ninh mbuo zoux sipv mienv zoux haaix nyungc mv bei. Nor yie ciepv ciepv dangh liuz, yie faaux qiex maengx, faaux qiex mangc liuz naaic wuom-domh liuz yie aengx njiec, muonz buatc hnangv nor. Liuz aengx maaih muonz aengx mingh taux ndau wuov sipv zorng ba'naa ndoqv, yangh gen bun mingh jiex lorqc. Sipv zorng ba'naa naaic, haiz mienh gorngv hnangv yaac mv taux jiex orqc. Mingh taux jiex diuh ndoqv hlo gau, ndiev mbaengx ndiev njunh njunh nyei hlo gau, mbaengx mbui gau. Mbaengx meic naaiv maaih i caax, maaih caax wuom-domh daic hnangv, ninh maiv maaih wuom-daaih. Haiz ninh mbuo ba'luangz ga'se, naaic sipv zorng ba'naa ndoqv naaic hlo gau, ndiev mbaengx ndiev naaic wuom hlo haic naaic. Sipv zorng ba'naa ndoqv dongh naaic nor, haiz haaix nor gorngv yie jiex naaic mbaengx dauh haiz mangc njiec ndiev gengh hlo haic ndoqv. Liuz yie nzaaux sin wuov ninh mv maaih wuom-daaih wuov bung wuov caax. Nzaaux liuz haiz haaix jangx mbuo nyei sin naaic, buatc yie taux naaic yie haaix jangx naaic nzaaux sin liuz haaix jangx haiz zueih deix ndau wuov, zueih deix jiu hungh nziaaux nor, haiz haaix nor gorngv, haaix jangx haaix nor gorngv nor. Liuz aeqv, aengx mingh taux maengx, jiex liuz diuh ziqc domh ndoqv, jiex liuz diuh ndoqv hlo naaic, aengx jiex taux ngaanc ndoqc baengh hlen. Aengx maaih dauh maaih buonc mienh nor, mingh taux mi'aqv, buatc ninh ganh nduqc nduqc dauh jangc dorn hnangv. Dorh jienv gu'nguaaz nyei yaac mv maaih mienh camv, mv maaih sieqv dorn. Buatc yie naaic, ninh gorngv ninh ndeic-liuh nor, buatc yie naaic uix dungz. M'dauh nqox nor ziangh daaih, baac ziangh duqv longx lorqc, ziangh daaih sung sung wuov. Yaac mv baac hlo cuotv mv daaih hlo, mv baac nqaanh nqaanh nor hlang deix nyei. Mbu'ndongx hoc mienh. Ninh gorngv mbuox yie, ninh uix dungz nyei naaic nor, dorh jienv yie cuotv ndiev ndoqc baengh hlen mingh mangc nzengc ninh nyei dungz njoh i buo qongx. Biei qongx njoh buatc ninh wuonx jienv duqv gong hlo gau, wuonx jienv naaic dungz njoh, mangc liuz ninh dungz faaux daaih. Liuz ninh gorngv, ninh nyei auv yaac, ninh auv yaac naang naqv mi'aqv. Maaih diuh naang nor ciouv gau, buonv yaac mv duqv, mborqv mborqv mv duqv, ciouv haic nor. Yie gorngv, hnangv naaic nor yie baac haiz gamh nziex haic niaa. Hnangv nor gorngv, gorngv liuz mbuox liuz yie, ninh gorngv ninh guaax yie huaav pangh nor, yie mingh huaav pangh, wuov qiex maengx pangh buatc maaih norm horc nor, an jienv wuov, ninh gorngv ninh guaax yie naaic, haeqv yie tiux mingh ciepv. Maiv doic naang naqv ninh guaax mv bei naaic, ciepv buatc ninh guaax bueix jienv wuov nyei. Yie corc tengx ninh zorqv ninh guaax hopv jienv njiec mingh bun ninh. Buatc liuz ninh nyei guaax liuz hopv jienv njiec bun ninh liuz, haiz ninh gorngv, diuh naang naaic ciouv haic. Yie gorngv yie oix nzuonx aqv. Ninh gorngv mbuox yie, mv dungx nzuonx aqv. Mbuox yie maiv doic naang zungv naqv ninh auv mi'aqv. Diuh naang naaic ciouv haic, buonv yaac buonv mv duqv, siepv yaac siepv, ciouv gau naaic. Gorngv nor yie mv baac haiz deix nor, ninh gorngv liuz yie jiex taux ndau ninh nyei laangh hlen biauv hlen baac haiz dangh haaix jangx haiz mbui nyei nor. Nor yie ziouc haiz maiv doic aqv, yie ziouc maiv haih nzuonx aqv. Nor ninh gorngv, heuc yie mv dungx nzuonx aqv, bueix naaiv aqv. Nor, Hnamv hnamv yaac haiz korv-lienh ninh nyei, buatc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Naaiv yaac haiz hmuangx aqv nor, mv nzuonx aqv. Hnangv naaic se buatc buo muonz naaic fai nor, nzuonx hnoi muonz za'gengh mv nzuonx aqv. Daaih caux ninh bueix naaic mi'aqv. Buatc ninh nyei pangh ndui jienv loz-hnoi mbuo nyei gorqv-maeqc ziqv wuov, gorqv-maeqc baeqc nyei, hlo ndaauv nyei gorqv-maeqc ziqv baeqc wuov, ndui jienv pangh buangv nzengc mingh. Ninh nyei, ninh gorngv ninh ndeic-liuh hnangv nor, mv baac buatc zoux duqv longx lorqc. Ninh biauv weih jienv ndiangx, zoux duqv hlo nyei, zoux duqv longx nyei, daaih weih yietc norm biauv biauv-dorn naaiv lorqc. Naaiv muonz naaiv bueix naaic mi'aqv, buatc guaax bueix nzoih ndau sin-hlen nzengc lorqc. Guaax i buo dauh nor fu'jueiv. Maaih dauh aeqv, m'dauh naaic dongh horpc bun ninh, m'dauh naaic corc buangv haaz mingh gaengh nangc lauh lorqc. Yie mangc daaih, wuov deix i dauh se gauh hlo deix aqv. Ninh ganh dorh jienv deix i buo dauh fu'jueiv hnangv, baac haiz korv-lienh haic ninh. Nduov wuov nyei, dongh muonz yie mv nzuonx aqv, daaih bueix naaic liuz aqv, caux ninh bueix naaic mingh. Dongh naaic buatc liuz ninh yaac lauh haic, yaac mv taux aqv, yaac mv buatc. Duqv ih zanc ninh hnangv nor yaac mv bei hiuv aqv. Aengx jiex daaih, aengx buatc muonz zoqc, aengx mingh taux maaih norm dorngx nor, maaih dauh yiem fiu nyaam nor, ninh ziouc nzaaux sin. Maaih norm haaix dorv bom jaax jienv wuom nzox nzox nyei wuov. Nzunc hnoi yie haiz jaang nqaatv haic, yie haiz hopv wuom maa nor, yie buatc ninh yiem wuov nzaaux jienv sin nyei. Buatc ninh zorqv ninh jienv waanh mueiv daaih guangc jienv wuov, maaih norm pangh jaax jienv pangh aiv nyei ga'ndiev ndau. Ninh yiem maengx wuom-bouc jaax jienv haaix dorv bom hlen yiem wuov nzaaux sin. Oix hopv wuom naaic, ninh ziouc zaeng duqv deix wuom daaih bun yie hopv. Zaeng nzunc daaih nongc korqv zaeng, zaeng nzunc daaih yaac zoqc, hopv liuz yaac haiz jaang nqaatv mv longx. Ninh aengx zaeng, aengx zaeng duqv nzunc daaih bun yie hopv. Daaih yiem fiu naaic, yiem fiu nyaam naaic hlang nyei, nqaanv nqaanv wuov, hlang nyei. Liuz, aengx maaih muonz naaiv aengx maaih dauh aengx daaih gaax yie lorz lai-jaaix gaeqv, dorh jienv buo dauh gu'nguaaz jueiv muonc nyei daaih yiem fiu nyaam naaic, ziouc buatc duqv longx gau. Daaih gaax yie lorz lai-jaaix gaeqv naaic, yie heuc ninh oix longc naaiv gunv gaeqv. Ninh yaac dorh jienv gu'nguaaz, korv-lienh haic ninh naaic, buatc ninh gaax yie lorz gaeqv nor, ninh gu'nguaaz naaic ndongx jienv muoc yietc faang i faang maeng nyei. Buatc yie daaih heuc ninh naaic, yie daaih heuc yiem fiu nyaam naaic, buatc yie hnangv nor gorngv. Buatc ninh dorh jienv gu'nguaaz yiem wuov gaeqv lai-jaaix, yie mbuox liuz ninh, gaax yie tov lai-jaaix gaeqv, muonz ziouc buatc duqv longx cuotv mingh. Liuz aengx jiex daaih, aengx maaih kang nor, yaac buatc liuz mbuo, mbuo taux duqv camv kang liuz aqv naaiv, jangx zuqc maaih kang yiem wuov gemh yaac zuoqc nyei, haaix ndau yaac buatc ninh mbuo zuoqc nyei naaiv. Buatc duqv camv dorngx aqv naaiv, yie nqa'haav yie mv bung yangh gen naaiv, yie gengh zoux duqv aax laih deix ndiev ndoqc hlen. Naaiv naaic hnoi yie gengh mingh gaeqv lai-jaaix aqv. Gaeqv gau lai-jaaix jangx zuqc deix yienh fiu mienh muoz jiu hungh lo haaix zuoqc haic maa naaic. Yie ziouc gaeqv duqv deix lai-jaaix daaih an jienv maengx nyei ndeic-hlen ndui jienv wuov. Ziouc hnoi mbuox ninh mbuo, oix longc zouv nyanc, oix longc jiux lai, zoux nyungc jiux orv lo haaix, oix longc daaih zorqv aqv. Ndui jienv maengx nyei ndeic-hlen hnangv naaic mbuox ninh mbuo. Mv duqv ninh mbuo buatc mv buatc hiuv lorqc. Mbuox liuz ninh mbuo yie nzuonx aqv, yie nzuonx daaih. Nqa'haav nyei m'jangc dorn aeqv, ninh mv hiuv aqv. Zorqv deix lai-jaaix horv jienv forqv forqv daaih biauv daaih. Meih aeqv, gaeqv lai-jaaix guangc jienv ndiev ndoqc hlen naaiv, dorh dorh mv nzengc. Yie gorngv mbuox ninh, naaic yie baac baac gaeqv, yie baac baac gaeqv daaih an jienv ndiev bun nduov wuov nyei deix doic aqv, bun deix mienh muoz aqv. Ninh gorngv ninh mv hiuv, ninh naaic duqv yie la'kuqv mingh naaic, buatc horv jienv forqv forqv taux biauv. Maaih deix mbuo mbeix buatc ndaangc sieqv dorn doic zuoqc daaih jiex ndau jiex ndau nziaauc lo haaix, wuov ndaangc yaac gaeqv lai mv buov, da'hnangv bung nor daaih zuoqc nyei. Nor buatc yie mingh gaeqv duqv yietc horv lai-jaaix nor, nzuonx taux maaih norm laangz nor, taux naaic taux sieqv dorn nziaauc gau, horv lai-jaaix yie mv dauh nzuonx lorqc, yie daaih bun ninh mbuo mi'aqv. Maaih muonz yie buatc hnangv nor. A'jang yie gorngv deix naaic, yie mv bung se gengh gaeqv lai daaih an jienv bun ninh mbuo lorqc, yie mv buatc ninh mbuo. La'guaih heuc ninh mbuo a'nongc aqv. Mbuox ninh mbuo a'nongc aqv, dorh mingh jiux lai, dorh mingh zouv nyanc aqv. Nyei jangc dorn naaiv hiuv horv jienv forqv forqv nyei nzuonx daaih. Mv nzunc hnoi mbeix haaix ndau yaac se mbeix taux hueic lai deic-bung hueic hopv, jiex buoz-zoih yorx gorn njunh ndui ndoqv haaix ndau yaac mingh nzengc. Guaih taux nzengc lorqc, mv baac se m'deix naaic mbuo mingh hnangv. Nor aengx jiex taux naaic, jiex naaic hueic lai naaic, Zinh ndaangc mbuo nyei biauv-menc zorng gemh wuov, aengx buatc dauh ong nor, yiem mbiauz-mbong, mbiauz-mbong mienv. Dauh ong ninh cuotv daaih zorqv ninh siang pui jienv ga'naaiv ndau jauv-hlen, zorqv ninh nyei hnyouv bei pui jienv. Yie taux buatc ninh jutv jutv nyei, yie jiex jauv buatc ninh siou siou deix ga'naaiv nzuonx bieqc ninh mbiauz-mbong nyei muonz aac. Mingh taux naaic ba'zueic youz gorn naaic zinh ndaangc loz-hnoi mbuo zoux sieqv orqc, yietc laangz sieqv deic-bung houh saeng daaih nziaauc nor, yietc laangz sieqv heuc nzoih doic daaih fungx ninh mbuo. Maaih deix haih baaux nzung deix caux ninh baaux nzung lo haaix yiem naaic nziaauc. Nzunc mbeix buatc taux naaic se oix mangc mbuo loz-hnoi mienh, oix mangc mbuo loz-hnoi naaic duqv taux naaic nzengc mingh buatc, buatc mbuo nyei loz-hnoi nziaauc jiex nyei dorngx naaic taux naaic mi'aqv. Maaih norm hapv nor, hnangv ndau mbuo dapv hnaangx ga'naaiv nor. Liuz aeqv, ninh gorngv, heuc yie oix mangc koi naaic, yietv koi naaic yietc norm hapv naaiv buatc yietc guanh mbuo nyei loz-hnoi mbuo buatc yietc kang, mbuo nziaauc jiex kang kang naaic ninh cuotv daaih. Yietv koi naaic hapv nor ninh cuotv daaih. Duqv buatc oc, maaih muonz yie mingh taux naaic mingh yie koi deix hapv naaic buatc, buatc cuotv loz-hnoi mbuo caux mbuo nyei doic nziaauc ndau ndau wuov ziouc yietv koi daaih ziouc buatc aqv. Hnangv nor maaih muonz buatc, mbeix buatc hnangv naaic. Liuz aengx maaih muonz aengx mingh taux maaih norm laangz, wuov maengx ziqc ndoqv maaih i buonc mienh hnangv jiex la'hec biauv nor jaax jienv pangh nyei, longc daqv damc jienv pangh weih jienv. Naaiv taux wuov gaengh ndaangc, hnangv jang ninh mbuo gorngv heuc yie faaux nor, maaih dauh, maaih deix mv heuc, maaih dauh hnangv nor gorngv nor, yie guaih faaux mingh ciepv dangh. Buatc maaih i dauh m'jangc dorn yiem gu'nyuoz, gu'nyuoz buatc hnangv jang maaih i dauh, buo dauh nor, maaih dauh buatc njiec njiec buatc yietv bueix njiec wuov pangh, yaac mv haiz ninh gorngv waac. Naaiv yie bieqc dangh kungx buatc jangc dorn hnangv, maiv sieqv dorn yie yaac mv oix yiem aqv. Yie yaac cuotv daaih. Liuz aengx jiex taux hnangv maengx ziqc ndoqv, buatc ninh mbuo ken jienv baengv zuangx jienv lai, yietc tangh tangv yie wuov zoux naaiv. Aengx jiex naaic mangc dangh ninh mbuo liuz, yie aengx jiex naaic ziqc lai-deic coqv haav, haav bung ga'hlen laangh hlen ninh. Buatc maaih buonc mienh nor gomv jienv biauv-ndau nyei, gomv jienv gu'ndiev. Nor yie taux naaic mi'aqv, bieqc norm biauv. Yie haiz mv gaengh duqv bieqc nor, yaac haiz bieqc gu'nyuoz mingh zueiz jienv aqv. Hnoi mv duqv ninh mbuo bun norm ga'naaiv yie ndongx aqv, mv hiuv yaac haiz hnangv muoc nor yaac mv zeiz muoc, hnangv deix siang nor yaac haiz mv zeiz, haiz ndongx jienv nqorngv nyei nor. Ndongx jienv aqv. Dongh yie mv gaengh bieqc ninh mbuo biauv nor hoc nor, dongh yie mv gaengh mbeix, ih zanc yie gorngv mv kang mbeix naaiv, yie mv gaengh mbeix nor, yie gorngv, yie mbeix buatc haaix nyungc yaac mv hiuv nor, mbeix duqv camv hnyangx aqv. Mbeix haaix nyungc se oix zuqc nduov bun yie buatc cing aqv, buatc longx aqv naaic, yie hnangv nor gorngv. Gorngv liuz yie mbeix taux kang mbeix, mbeix taux mv kang. Nor yie taux norm biauv naaic, biauv-hlen naaic, yie yietv mangc, yietv cau hmien mangc ndau lungh gorn. Nor yie gorngv, naaiv nor gengh se hnangv ndau wuov, hnangv mienh gorngv nor, ndau wuov mangc ndau lungh gorn gengh, ong-taaix jaa-fin gengh buatc nzengc mi'aqv, gengh mbaih mbaih nyei niaa. Yie cau hmien mangc buatc hnangv nor, buangv nzengc ndau lungh gorn nor, yie hnangv naaic gorngv. Yie hnangv naaic gorngv liuz, yie bieqc norm biauv, yie bieqc mi'aqv. Buatc ninh mbuo bun duqv norm ga'naaiv yie ndongx bei, yie mv haiz duqv zorqv ndongx, haiz duqv ndongx jienv nqorngv aqv. Naaiv mangc wuov jiex ting, yaac buatc hnangv fangx, yaac buatc hnangv mienh nor, yietc nzomc yietc nzomc wuov jiex ting jiex njongc. Naaiv maaih dauh gorx maaih dauh ong nor, ninh gorngv waac faix nyei. Ninh gorngv, heuc yie tengx ninh mbuo dimv, zaah dimv mangc gaax, ninh mbuo loz-hnoi hnangv haaix nor, haaix nzomc mienh yaac hnangv haaix, haaix nzomc yaac hnangv haaix. Haiz ninh gorngv duqv faix deix mingh yie muangx mv zien. Ndau gaengh ka'ndau yaac maaih dauh gu'nguaaz nor guaax sieqv nor lorqc, haaix jangx deix deng nyei haih nyienz haih tiux mingh tiux daaih hnangv. Nor maaih dauh sieqv dorn lunx nyei duqv ninh guaax yaac mv hiuv, zeiz yaac mv hiuv, buatc zueiz jienv ndau gaengh ndaangc nyei, dauh fu'jueiv. A'loc tiux daaih nzenc nyei sin, a'loc tiux mingh tiux daaih waan nyei nqorngv naaic, dongz nyei ngorc nyei norm ga'naaiv dongz jienv yie nor, yie yaac, ninh gorngv waac aengx faix, yie yaac muangx maiv nangc zien. Naaiv heuc yie mangc gaax, mv aengx bung deix loz-hnoi ninh mbuo yaac hnangv haaix, haaix kang yaac hnangv haaix. Tengx mangc naaiv, yie mangc buatc ga'ndiev maaih dauh jangc dorn zuqv lui siqv nyei yiem ga'ndiev. Nzomc maiv buatc hnangv nor. Naaiv ninh yaac gorngv waac yaac faix haic naaiv, gorngv daaih mv nangc nqaengc, dauh gu'nguaaz yaac daaih nyienz jienv yie, a'loc daaih nqamv jienv nyei nqorngv nor, yie haiz mv nangc maaih noic nor, yie mangc gau, mangc mv ziangx, mangc mv nangc ziangx benx naaiv. Yie gorngv, Dieh muonz hnangv. Naaiv ninh gorngv hnangv naaic, dih hnoi daaih dorh jienv gu'nguaaz daaih, maaih mienh dorh jienv gu'nguaaz daaih mangc naaic. Yie laa njiec ndau, yie gorngv mbuox ninh mbuo yie yaac muangx mv nangc zien liuz, gu'nguaaz yaac a'luc daaih nqamv nyei nqorngv, a'luc huing nyei sin-hlen. Suov dih hnoi maaih mienh dorh jienv gu'nguaaz daaih mangc naaic hnangv nor gorngv. Muonz naaiv yie buatc mbuoqc naaic liuz, yie laa njiec ndau mi'aqv hnangv nor. Jiex daaih se naaiv haaix ndau yaac daaih, maaih deix maaih muonz yie yaac haiz mv duqv faaux, yaac haiz yie bueix jienv gu'nguaaic domh mbaengx dueiv. Ih muonz yie nyie daaih yie haiz bueix jienv gu'nguaaic domh mbaengx dueiv hlang haic maah. Se gorngv maanc toi mbeix mbeix hitv deix za'gengh nyie daaih yaac haiz mv zeiz yiem gu'nguaaic domh mbaengx dueiv, haiz yiem wuov mbuo nyei coux. Daaih guaih mbeix tin mbeix deic nyei, duqv mbeix haaix nyungc yaac mv hiuv aqv. Se guaih gorngv daaih hnangv naaiv, se gorngv mbuoqc naaiv daaih an jienv naaiv. Za'youz mbuo ganh mangc gaax, se youc benx juix nyei fai yaac hnangv nor. Ndau wuov yaac haiz laengz zingh cung mingh nor, yietv daaih gorngv an naaiv yaac se zeiz, aengx laengz zingh taux naaiv lungh zaangc, aengx laengz zingh taux naaiv ndau zaangc nyei, lungh zaangc nyei singx mienh, aengx taux ndau zaangc nyei singx mienh, lungh ndiev yangh horngh, yienh fiu zeiv mueic jiu hungh mbuo yietc zungv, se haaix nyungc yaac zeiz cien zeiz ceqv, zeiz mienh zeiz muoz. Yie yaac se duqv buatc mbuo se maaih zingh maaih nyeic, mingh taux haaix ndau yaac mbuo yaac caux yie zuoqc nyei, heuc yie caux jienv mbuo nziaauc lo haaix, mbuo corc mbenc nzoih orv diuv heuc yie caux mbuo zueiz nziaauc, zueiz dieh zueiz dangx nziaauc lo haaix caux jienv mbuo. Yie laengz zingh taux ziex dauh oc, laengz zingh mbuo camv. Laengz zingh taux mba'ong gorx yaac dorh jienv hnaangx njiec daaih bun yie nyanc. Aengx laengz zingh taux jung tor yie, meih yaac hnyouv yaac longx. Aengx laengz zingh taux ziex dauh lorqc. Liuz gorngv nzengc aqv se aengx taux nangh gorx fin-saeng, meih yaac dorh jienv yie mingh nziaauc mingh duqv go. Laengz zingh taux naaiv lungh ndiev yietc zungv zuangx singx mbuo, yietc zungv lungh zaangc ndau zaangc nyei zuangx singx mbuo oc. Yie mbeix daaih hnangv naaiv, yie se guaih gorngv duqv mbeix haaix nyungc yie yaac mv hiuv, se guaih gorngv daaih an jienv naaiv bun naaiv lungh ndiev mienh se duqv haiz. Yie se yietv daaih, yie yaac oix laengz zingh mbuo mienh muoz heuc yie gorngv gouv bun mbuo muangx. Yie se daaih daam jienv nyei mbeix gorngv. Yie yaac mv zeiz haiz mbuo mbuox yie heuc yie oix zuqc gorngv haaix nyungc yaac mv haiz gorngv. Yie yaac mv haih zunh mbuox mienh muoz oix zuqc hnangv nor zoux. Yie mv haiz mbuo mbuox duqv maaih, yie yaac mv zunh. Yie se daam jienv nyei waac gorngv oc. Gorngv daaih maaih zipc zuiz se tov lungh zaangc ndau zaangc guangc zuiz bun. Yie yaac mbeix daaih lauh aqv nor, nyanc ndie yaac nyanc mv duqv, duqv camv hnyangx aqv. Benx norm baengc daaih yaac hnangv butv juangv yaac mv zeiz, hnangv zuqc heiv yaac mv zeiz. Nduov wuov, yietc hiuang mv gitv wuov, mv zuqc hnoi mingh lorz janx-morz, mingh lorz lungh mbaan ndie nyanc. Janx-morz mv baac longc hnyouv zorc mbuo nyei, bun daaih nyanc jienv yaac hopv, nyaah yaac cuotv nziaamv. Se gorngv yie mv nyanc guangc mingh, biaa biaa hnoi yie yaac haiz nyaah yaac mv cuotv nziaamv aqv, tuiv nzuih yaac mbopv baeqc ndau aqv. Se gorngv yie nyanc faaux i buo donx nor, daaih mv dingh nyei nyanc nor yaac aengx cuotv nziaamv aqv. Wuov hnyangx janx-morz ninh mbuo mv baac ganh nzengc. Naaic gaax yie zoux hnyouv hnangv nor naaic, ninh mbuo nziex nyanc mv duqv, aengx tiuv ndie daaih bun yie nyanc. Tiuv ziex nzunc naaic yie yaac nyanc mv duqv. Se ih hnoi yie nziex mbeix daaih mv gorngv hnangv nor yaac mv hiuv, se yie guaih gorngv an jienv naaiv. Lungh ndiev haaix dauh duqv haiz se mv dungx gorngv doqc, se guaih eix duqv muangx deix se lomh nzoih tengx muangx. Yie se tov zuiz lungh zaangc ndau zaangc. Ih hnoi yie gorngv deix gouv an jienv naaiv bun muoz-doic muangx. Gorngv daaih maaih zipc zuiz se oix zuqc tov guangc nqoi. Lungh ndiev laengz zingh yienh fiu zeiv mueic jiu hungh, lungh zaangc nyutc hungh, singx ziouv mbuo yietc zungv, koiv hungh, hnyouv hungh gorngv, laengz zingh nzengc lungh ndiev gaengh gueiv yaac horngh. Se yie tov gorngv deix gouv daaih an jienv naaiv oc. Hnangv naaic se maaih haaix nyungc se tov zuiz guangc nqoi. Maaih gorngv dorngc gorngv zipc zuiz yaac se tov guangc nqoi. Yaac laengz zingh maiv hungh wangh mbuox jauv yie. Maaih ziex dauh maaih zingh maaih nyeic maaih deix mbuox liuz jauv yie yaac se daaih mv dorngc jauv aqv. Laengz zingh mbuo camv oc. Hnangv naaic, waac dauh se gorngv mbuoqc naaiv janx-morz mv baac ninh mbuo longc hnyouv zorc nyei, ninh mbuo laaic zoux yiu ndiev, ninh mbuo hnyouv benx ga'porqv, ninh mbuo zorqv saax yaangh nzueic yie yaac maiv maaih haaix nyungc nyei ga'porqv nongx nyei. Nzunc hnoi Nqa'haav mbuo gorngv naaic gaax yie mingh lorz la'buo fai? Yie gorngv yie mv baac zuqc mingh nyei. Manc-manc haaix zanc yie dingh douc liuz mangc gaax, haaix zanc qiemx zuqc mingh daaih mingh lorz mbuo naaic, yie mv baac hnangv naaic mbuox la'buo. Hnangv naaic se hnangv nor oc. Yie se gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Nzunc hnoi zaih youz mbuo ganh mangc gaax, mbuo muangx gaax haiz maaih deix gorngv ziqc zuiz yaac mv hiuv oc. Ziqc zuiz zuqc mienh muoz yaac se zeiz, ziqc zuiz zuqc singx mienh yaac se zeiz, tov guangc zuiz guangc nqoi oc. Mienh muoz hnangv nor muangx liuz gouv, mangc gaax mienh muoz maaih gouv maaih haaix nyungc oix bun yie mbuo share fai gorngv eix duqv nor se diev doic yie mbuo. Laengz zingh camv oc mienh muoz aac. Bye bye oc.